Lhang kumkho kihei jin. Lhakehsa ngai cheng mel a lang ji. Nop lai ni a chom ngei ji, i ba ka lo thei lou. Chun le ju pi le pu min thei lou ta ding e. Hung gol du mi ngei cheng to lam to la. Mil thei lou tang khon ka la mu ve. Thang han nei hung vil thei leu chun o. Thangvan sanga kon hamjang phat nan nei choi u vo. Kholjin a se lei chung hi, sinsung mi kikhenna mun ahi. Phat khat teng sung gam nom a, somai kikim ta ding. Chun le ju pi le pu min thei lou ta ding e. Hung gol du mi ngei cheng to lam to la. Mil thei lou tang khon ka la mu ve. Thang han nei hung vil thei leu chun o. Thangvan sanga kon hamjang phat nan nei choi u vo. Chungmang pavang bojal in, na sun ngai le na van choi cheng in. Ka hin do ve het jing na ding, hiche janglum sung hi. Chun le ju pi le pu min thei lou ta ding e. Hung gol du mi ngei cheng to lam to la. Mil thei lou tang khon ka la mu ve. Thang han nei hung vil thei leu chun o. Thangvan sanga kon hamjang phat nan nei choi u vo. Thangvan sanga kon hamjang phat nan nei choi u vo. Lungin van gam ka ngaito le, leiset gimna tho jou te chu, nuisiu seva um ka ga mu. Akipana la onem chu, nitin ol pet ka nei thei poi. Ol hun tal ka ngah lel nge je. Nei hin ve tan van Lalpa. taovin eihe. Na gam hung lhun. Tuni hetjingna Janglumsong dona kin-gon, date 17 December 2021, amun Somphai Vangkho, Haosate Lamtol, kin thempu Reverend Onthong, CT, BT, BTH, BD. Vaihom ding Pa Sokhogin Mate, keima kahung hitan. Abanin kipatna tao ding Reverend Letngam, Haokip L Thinglhangphai. Iphat jouseu lhandoh theina dingin Pengkul Salam khatvei ana ngai utin, amani Pengkul Salam teni ahung kichai chai le, avela kou um talouvin Reverend Letngam ama chu phat pat taona dingin kahin temin ahi, tun Pengkul Salam teni. Lei le van, twikhanglen, asunga thil dang kiting sema keiho neisem u. Vanchung sangpen a um Pakai Pathen. Hetjingna Janglumsong do. Hiche program hi insung mite a konin phat ahin gong uvin. Tuni tarik 17 December kum 2021 hin. Amun a jan a mipi hijat hin eipuikhom uvin. Tuni program te ho hi hin pan thei dinga phat hoitah phat pha neipeh jiuvin amasapen in loupina le thangvahna chena nangma kahin peuvin ahi. Hiche hall sunga hin akimvel a hin Pakai vantil ma mun neisah peuvin lang. Nangma Lhagao Theng umpina jal a lungmong sel a, lungmong sel a ka program kachai thei dingin nangma kichoisang in tia kaphat te ho hin keima kahiuvin. Nangma khut a kilhangdoh ijakai nangma thu thui dinga hatchungnung pen Pakai Jesu Christa mina kahung tao ahi. Tun, lemna thusei dingin, Pa C Thangmang kou tauvin ahi. Tuni ngailut hetjingna songdo, hondohna kin gona dinga ngailut le sahlut tah a, homthona nei tah a, kouna hung kibol sopi u le nao. Chule, Pu Minister Reverend Onthong, ama minister hina noiya kin ibolna diuva hung kalson, pi le pu dol, nu le pa dol, chule u le nao dol, gol le pai dol, tute dol, hihen lang, haosa, lamkai len ho, iu jongle hon, ibonchauva, hitobang phat man tamtah, sum le pai tampi senga, ikino lolhinna ding le molso theina dinga ngailutna le khohsahna neitah a, akikou bang banga, eiho jouse ngailut le khohsahna neitah a, tomngai tah a pan ilah uva, ikisuhto uva, hiche lai mun ijot khom thei uva, aphat le hon tah a hitobang chanpha eichansah u, i Pau Pathen thangvah tah komin, ibonchau chunga ngailutna le lemna, i Pau Pathen minin insung mite jouse thakhel in, ngailutna vatjal in kahin lem uvin salam kahin peuvin ahi. Hichan chu tante seikhel kingaidam u. Kin thempu phat akitin, tuhin, kin thempu kipen tin, ama phat hin tin, chule song hon chan gei hi ama hung hi ding ahitai, tun ama Pathen ngailutna chang pumin ama phat kitao te. Tabang nikho loupi tah eipeuva, eisem uva, Kihuidam jing un. Hingjing, i Pau Pathen, bonchauvin thangvah soh kei uvite. Keima ngaito dan in, ka houlim nom them khat um ahi jeh chun. Hiche song hi, song hondohna chu, lampi hoiya iti che ding. Chibai na. Tuni, Memorial Song hondohna ding chungchang ahi. Hung kikhom u le nao, sopi ngaitah te ho jouse angsunga le, ei Sempau, hingjing Pakai Pathen angsunga, keima, lhachom tah jongleng, Pakai lhacha hina in, Reverend Ongthong, Superintendent ECI Chandel area in, tuni ngaitah mite ho hi, aita, milva umlouva hetchenga um thei dingin, Apa Pathen, Chapa Pathen, chule Lhagao Theng Pathen minin, hiche song hi hondohna kanei tan ahi. Mipi lungset tah in mipi o, mipi jouse chang chuan. Hiche jong hi, adeh le pu kipudohna, hijeh chun song hondohna in kana pang tan. Chule aban kit in, amaho insunga, Ugao na Patri le Mate kiti insunga phung sunga hapso tah. Kihon ana nei nung uva pu, Chetang insung upa ahina phondohna song ti phondohna chu, kana nei in ahi. Ani gelgel in. Athum channa tuna hiche hi ahile. Insung miten tu le tua inpi pu jong hitan. Hun khutin le le, a inneipi anu, chule akho veng, a houbung mi toh, asopi cheng toh, khohsahna neitah a, apa, anu, apiu, apu, apa, anu, aumlou chengse hi, tabanga loupi tah a anabol uva, tuni, hiche kin honna jong kapan thei jeh in, ei Sempau Pathen avel vel in kahin thangvah in, insung mite ngailut tah in kou, insung mite chunga kipa thu kahin simdoh ding ahin, ana ngai uvin lang, adang ho hi ahile, adang ho kasim ding, kasim. Achutile, akipat dungjuiyin sim inge kating. Hiche khu sim masang kating, nai. Hetjingna Janglumsong, Pu L Jillhun Mate le Pi, aumtalou, Nempha Lungkim. Achate, khatna in aumtalou Deitin, anina aumtalou Thonglhun, athumna aumtalou Ngamtong, chule alina jong aumtalou Ngaipha, angana jong aumtalou Jilkhothang, agupna jong aumtalou Jamhoi, asagina jong aumtalou Lamkhoneng. Hichan hi ipu Jillhun Mate le Pu Nempha Lungkim, amani chate chu ahitai. Anoiya hin, hitin akisun kit in ahi, khatna aumtalou Pu Thonglhun, Thonglhun le aumtalou Nu Hoidei Lungkim. Amani chate hi khatna aumtalou Phatin, tua umnalai Phalhing, chule aumtalou thumna Hunkhothong, tina chu nai. Ali channa chu aumtalou Deikholam, chule tuchana damnalai Jamhou, agupna aumtalou Dokhojam, asagina aumtalou Jamkhongam, agetna a damnalai Jamkhogin, chule adamnalai Hingjaneng, adamnalai Hunkhopao. Hiche hi ipu Thonglun le Oidei Lunkim amani, Thonglun Mate le Oidei Lunkim amani chate chu ahiuve. Pu Ngamtong le Ipi Hoilam Haokip, Ngamtong Mate le Hoilam Haokip amani chate hi hin sei kit ing kating. Khatna chun Hakhotin ahin, ama damna laiyin, chule damna lai Khunkhomang, chule aum talou Jamkhongam, chule ali channa aum talou Deikhoneng, anga channa aum talou Khunkhosei, Khunkholam, Khunkholam hiche hi amani ipu Ngamtong le inu Ipi Hoilam chate chu ahiuve. Abana hi, athumna hi aum talou Pu Jilkhothang le khatna aum talou Veikhoneng Mate, chule tua umna lai a inneipi hi amasa, hiche chu Veikhoneng Mate chu ahin, ani channa chu tua damna lai Hatkholam Lhanghao. Amani hi a inneipi ahin, ama cheng toh amani toh ahin u achate hi, khatna hin aum talou Phaneng, adamna lai Khunkhotinlen, chule athumna aum talou Lunkhosei, chule adamna lai Thangjamang, angana damna lai Phakhochin, agupna aum talou Lunminthang, chule asagina damna lai Seikholal, agetna a damna lai Thangkhomang, akona a damna lai Nengneilhing, asomna a damna lai Phaneikim. Hicheng chu achate ahiuve. Tun anoi langa hin sei kit ing kating, tu le chaten ala choinau hin sim ing kating, phatechan na ngaipi a jou jong la lai i ngai diu ahin. Ichung Pathen vangbohna jalin, na chate le na tuten hetjingna danglum song katunpi uve. Mela namu phalou hijongle, nason ngai le naven choi ngai chengin, milmon langtol a kasam sam uve. Phunggol umi ngai chengin, ilangtol a mil theilou tangkhon kalam uve. Chungthang vana konin hamjang phatnan neichoi uvo, ngaichun le jo pu le pi. Nason ngai cheng le navan choi chengin, milmo janglum song kahin phupi uve. Dedicated by Reverend Onkhothong Haokip, CTH, BTH and BD. Dated Sahumphai, the 17th December 2021. Chuchu tuna song kiphut chu ahi. Jacob songphu hi khat kahin sim ding. Jacob in a inneipi athi a chu, haimel a umlouna dingin lhan song khat aphut in, tuni chan geiyin Rachel lhan khu melchihnan aum apang e. Tobanga chu tuna jong Jacob in angaitah a inneipi Rachel hinkho bei in nia, tachu lam khat a, lam pang khat a avui a, lhan song khat aphupi a, tuni chan geiya hi haimil louva um jing ahi banga, isopi, ipute, ipateu, mi cheng, inu, ipiu, inu, amaho cheng hinkho beina hi insung miten tuna hiche lhan song aphupi uva, tu le khonung jongle amaho lhan ahi, achule amaho le mel ahi ti hi tahsa jong agel jong lhagao a jong ngainatna nei jing na dinga song kiphut ahi jeh chun tuni hin Pa koma hiche song hin phattheibohna hi thumpi dingin mipi jong kahin temun, oging in phat chomcha taona hin mang kating, bonchan kiging ute. Tonsot a hing jing ka Pa thengtah ka Pathen, tuni hin vannoi leiset muntina program chom chom, thina manna thu ham, kipana thu ham, jat chom chom um jongle, hiche gamkai sunga tuni hin Songphai khosung ngei ngei hin, O Pakai, Mi jousen atup a, atupdoh joulou, bol dinga le boldoh joulou hi, hiche khosung Inpipu le a insung mite, akho mite ho hung kithokhom uvin, phat masa pa le pi le pu ana che masa ho hepa hinkho thusim hi ahin geldoh uvin, amaho jal a tunai tabanga hi kho le veng jong umdoh chan gei ageldoh jeh u chun, amaho jal a nangma phattheibohna achanna ho chu ageldoh uvin, chuho jouse dinga chu kabonchau thakhel a, eihuhhingpu ka Pakai u Jesu Christa mina kahin thum ahi. Lasa ahung kichai chai le, insung thusim sei ding, sei phat hung hi tin, hichu Pu Hemjangam Khongsai, Langching Vangkho. jengin, kahin doh ve hetjing nadin, hiche jang lungsun. Insung thusim seipha Pu Hemjangam Khongsai Tangching ama phat kita. Tunia hiche insung thusim sei dinga insung mite hon eiti u hi kagel a hile, langkhat a jong kakiphalam in, langkhat a jong kakipah in, kalung jong asen, kalung jong akidang in. Ajeh chu, kakiphalamna chu ahile, mi khat insung thusim mi achom khat asei ding chu, seilhing lou tampi um ding, abukim lou tampi um ding ahi jeh in kakiphalam. Ahivangin la seithei dinga kahung din tah jeh in Pa Pathen jong thangvahna kahin pen ahi. Hijeh in tunia artist minthang tah Pao le aloinu chunga jong kipa thu kahin seiyin. Inneite hon athilgon u hi kavet a kahile, mudoh tampi kanei jeh in kei dingin jong kakitilkhouna tampi kamudoh ben ahi. Hijeh chun tunin hiche kina kouna lekha mu ho, u le nao sah le langa, lamkai, pipu ho, haosa upa tampi holdimsel a hung tou ho jouse, ken jong tunia tina anga uva kahung din thei tah jeh in, nabonchauva chunga ken jong kipa thu kahin seiyin salam kahin peuvin ahi. Tuni hin hiche insunga apute ho kiti le, Pu Jilngam ahin, Pu Jilhun ahin, Pu Jamkhothong ahin, Pu Ngamkhoyam. Pasal li chilhah a kona tuna Pa Jilhun insung thusim hi hung hi ding ahin tuna isei ding. Adang ho chu na khongai tan ti. Hijeh chun tuni in hiche program a hilou le, sunga amin sung ho jouse khu, chule apute ho mi li jong hi bonchauva khat vang hi kakhoiya masanga nathi ahitan, aupa pen pau, Pa Jilngam, Pu Jilngam kiti pa. Adang se amai u kana mu soh kei. Achate ho hi ahile, Thonglhon Ngamtong, Jilkhothang, Ngaipha, Jamhoi, Lamkho, Deitin kiti ho hi. Bonchauva, puipa khanga, non-Christian khang ana kimang khom. Lomju golju na kine khom ngen chang ahi. Chule chan jou a jong na kiche khom. Pu le pa khang non-Christian khanglai golnop jouse ana kimang khom ahi. Hijeh chun tuni a amaho chang geldohna a, achate ho chule atute ho hitobang function loupi tah nan gondoh u hi. Nangho jouse chunga jong kipa thu kaseiyin, ijakai a bol theina toh theina tha le service phatah tah hin kipao Pathen ahi jeh in, nangho jal in Pa Pathen kathangvah nahi. Tunin Pa Jilhun, ama hin injoin a program a jong chun achate ho imu soh kei ta. Chule tua program hin gong ho hi atute khang le nang hita jeh in, hiche program a hin themkhat, changkhat, changni, aphamo chu ahipon, alhingmo chu ahipon. Sudih ding jong um thou nahi. Hijeh chun, tunin a u nupen u Deitin akiti. Insung mite a dinga a u nupen u. Tute dingin ani nu tan. Ama hi Sathong kiti, Pu Lhungdim te khat toh ana kicheng ahin. Ama hinkho jong hi themkhat anaote ho, insung mi hon ahet diu jong kadei. Ama hi Pu Ngamhol Lhungdim, Sathong Lhungdim te toh ana kicheng ahi. Ajipa hi athi dan hi, thadan athi ahin. Thadan athi ahin, Gobo kholai rifle in bul jousen rifle anei. Hijeh chun Pu Thangso le Pu President tolhah dingin gon phan a. Ahi behseh uva, dipdam behseh uva. Gollhang ho jousen nikhat hi akap khun gei u ahin. Rifle chu alhahna. Kholai dunga lhai toh thua akap u. Ahile thalhen tol Pu Thangso in chula akapset deh vai tan. Amaho chu jam angai ta. Khopa ma pan tam akap uva. Akap, akap bou le nilhah langa hi Pa Sathong hin ameichang chu so talouvin, athon ahitai tia asah lhah le, tulai chu hung poja, ahel khat, asum thihel in avaise ase bangin, agil jong ase tena. Suai tan an pouvin, kei jong kaneo lai ahi. Mi ho thal kapna nunga chapang ho hin a keiho Jilkhothang ho lai hin sum thei kakilo. In langa in po tauvin. Tulai hi le hing jong hing kauvin te. Tulai doctor hin agil jang ten jong ajep, ajop thei u ahi. Doctor a chun apo thouvin ajingin ahivangin la. An nung po tauvin, anilhah mama na thi tan. Chuphat in Deitin hi in lama, a in langa akinungle tan, achang a um phat. In a kinungle ahile. Tuti hin Netlen kadang um in. Kolada e ho. Che hi lonpi ho ana nauvin. Nute pate ho ana hepouvin, thikouva kidanga gacheu le. An kinung pouvin hiche nat chu. Keiho khomi phatpi kathi lhauvin. Hiche thilha a chu che U Deitin hi hung jao ahitan. Hiche Netlen a thilha a chu jao ana hin. Hijeh chun, aban bana, cha hung kigol ho jouse chu, athusim u hi abonchan kisei pon tin, Amaho thusim a sei ding chu ahile, ama hoi lou lhona tong hattah ahiuve ti ahi. Lou lho hattah ahiuvin. Chudei tinte hin kakhothei a lhah in pu achouvin ahi ti kaja khapon ahi. Lou lhona hat uvin, kum khat sunga nekha mu chu kilho doh teitei uvin ahi. Chule, Thonglhun loinu Hoidei, ama ahung mou thah hin, atenu Changsang lhinna cha ngai ahin bolpeh in ahi. Changsang lhit kiti chu insung nupi khat lolhinna ahi. Apinu Nempha chu alolhinna, amounun ahin molsopi ahi. Vei thum, vei ni chang lha phit ding ipu ipate hung che dan chu. Ani amasapen chu thimphit atiuvin, thimthem a kiphit. Ju ne ho changin, nute pate ho changin, chang lha kou uva, ju achep uva, akhat a, hiche kichai. Anina chu ahile, lom kichom ahin. Anina nilhah chu lom lam a, lom lam kho a jin. Athumna chule, Changsang lhinna kiti. Che koima jousen abol jou pon. Ahin hiche Changsang lhinna jong chu ana bol in ahi. Nu Nempha hi. Hichu amounu hung lhun jou a, amounu jong hi natong pontho tah ahin, U Hoidei chu. Hichun lou lhou pontho tah ahin, lou alhou uvin, hichun chang tampi alah uva, hiche kum a chu Changsang lhinna chang ai abol u ahin, jeh lou vei lom kikhom a, lonpi lom, gobo lom, gamtin gamtang u le nao tampi kikhom ahi. Mipi hi tuna jong tam, tuna sanga jong tam maithei ahi na. Hitobang function len khat jong chu ana bol u ahi na. Hichun amau lah a hin Jilkhothang hi athi ni jong chun alung chunga chun themkhat houlim kana bol in, ahatna pilna ho chu. Ama hi mi pon, mi hat tah, mi pil tah, kibukim keiya hung peng ahi. A u te ho hile themkhat khoyahna kijen lou jep, hamna pao themkhat kinoh heu jep hi ana hi jeh uva pasal ho hi. Ama hi apan ana min bona chu chapa khat a kahin ahi ati. Jilkhothang hi chapa khat a kahin ahi ati. Ajeh chu ama chunga hi kinepna lentah anei ahi nahi. Apil in, ahat in, natoh apontho in, gol le pai lah a vaihom them min apang in. Ajeh chun apan Jilkhothang hi chapa khat a kahin ahi. Athusim kisunna jong chun ihe, aheng heng in kakidai jong. Ajeh chun ama hi mipil ahin apan kinepna lentah a anei ta dungjuiyin, apa hi gam a thi ahi. Jou lekha chun, athusim a chun chappho laitah atin. Hijeh chun themkhat sudih le chappho lai ahipon, lou hal jou, lou koi jou, jou lei koi laitah. Jou lei koi akiti ahile, tulai jou lei ahipon, pu ipa jou lei ahipon. Jou koi laitah nahin, sel thogehna kon ahi pan. Chule, amani seh seh in a amai pan. Amani pa seh seh. Adang seh ti kong gam a, gal lou a lhou a, ti kong gam a lou lhou a ti ahi ven. Che athi ni jingkah chun, kho ahung thim in khopi go ahung kon chu. Pum jin in ahung jing jing in ahi. Athop jing in ahi. Chupet tah chu amani hin Siltho Gelhon pu, Seita te pa te a, Jilkhothang ibu langa sei ahitan. Ahile, chachun Deichin ta, Langsing a, Langkhothong loinu. Ama le Lamva, Chinlamnu khu. Nungah jong hilou lai, chapang, kimin lai lhon ahi. Thingkua che kho che na lap phat lhon a, lou bu a chu aga lhei khom u. Jilkhothang le amani chu. Apa hi hung ta hi. Ipi ti ham tia aga nungdal ga ve da hile. Siltho noiya, abungbun ana lum, ana thi tan. Ho anga mela athin jongle, kidoi hai talou ahi phat in. Bu a, an pulu din, an bompi teni chu toh. Kon in langa thu a sei diu hitam akiti. Chuphat in, Deichin chu in langa an sol uvin, an sol lhon in. Lamva le Jilkhothang chun apa long chu angah lhon in bu sung. Thu ahung sep tauvin, chuphat in, hoiya ngen akidel bu un, lou bu a chu. Lou bu a chun, gol ho ahung kihou tauvin, ajite achate umlou a la thi kibui jou lou ding ahi, kibui lou ding ahi. Koi ham ti kong gam a, ajinu le achate gakou ding chu ti ahung kibol a ahi. Teso ham kithol kapil lai tah ahi. Kei le Lhunngam in bol louvin thim nei kin pu. Lou a kipan chun mipi jong nga taluvin in langa kache lhon in, in a kakigong lhon in. Tikong lang kadal lhon ta. Tikong kalhun lhon le, amaho hi lou gam a ana kon kidou. Alou gam jong chu Joupi toh kikah lang Deitan lungpang lang kon ahi kit. Chulanga chun kaga dal lut peh kit lhon in, kaga kou lhon tan. Keini vang chu ei thulhahna uva athi ti vang hin sei lhon in. Ahana de hin ti lhon ati. Ahana de. Napa u ahana de kati lhon ahi. Amaho jong ahung uvin, kahung uvin ti konga, thilhan kigon pauvin. Ngaipha vang hin alungthim in ahe tan. Kigong hai hai kom tanga u. Koi ahing nasa, gam hi sana mi ko a hung dam. Abisai ding ta tin le. Kahung uvin ahile lampia hin thise thipha bol ding atiuvin. Malai a ipu ipa teuvin gamthi khu thipha bol ding u le. Kotbeng langa khu lut lou, Khangchoi bang asa hong a vaiva khu alut sah uva, sanglai a atun u ahi. Hiti khun abol uvin. Hiti chun ana bol uvin, thiphan abu uvin. Ama hi apate hi le, hijai sei ma bang uvin. Pasal li lah a hin, Pa Jamkhothong hi gam ngailu ana hi. Ama lousah in Saikot pu ana bol uvin, hung nungcha jep ta kit le. Saikot pu abol uva ahile, dammo veiset jeh a kum khat bep cheng uva, cha chu hung kinungle hita. Saikot khua jong chu Nu Phangai, Ta Hoitinnu, Jampunu, Lennu chu Saikot khua ana dalha u ahitan. Naosen khat chu ana dalha tau ahitan. Ta chu in langa hung kinungle ahitan. Haosapa hin, ama hi, amaute hi atute jong ahi, alungset in. Kum thum lhinglou a khochou a kinungle hi, khulai a mo lut thei poi. Lampho kholui langa hung cheng uvin lang. Kum thum ahung lhin phat le hung lut tauvin tin, Lampho kholui a cheng ahi. Hichea chu, hisung chu ahi, Lamphoklu a chennau chu. Pa Jelhun thina. Chule, tehse ho cheng jong hichea chu thi khom ahi tauve. Chakona chu kholai a hung lut uva, kholai a hung thi ahi, hung cheng ahi. Hiti chun, amau hi isei ma bang uva, Nippon thote ahiuvin. Chule, Pa Jelhun hi, athusim a kisunna a chun sakhi khat jong adal in lengchang lah a, asal in ahi kiti. Ahatna chu hiche keu chu hipon, ken jong khat kahin sei be ding ahi. Apilna. Kapa hi toh thang ase lhon ahi. Thang ase lhon in, thang beh a che lhon le, sajuh khat ana oh in ahi. Chuchun, Pa Jelhun hin, acham abol doh kasat e tile, asajuh sat kha talouvin, athang gui joh asat ten in. Asajuh sei ta. Kapa hin la e, akilha mangai tai ta, dipdam behseh a, athal nga nung luva, acham akikhap a nung luva. Khat pa hi tong khat tai keiya. Acham akimat, kipana adal le an tuli ahi. Asajuh hing lai pi chu an tuli. Ahung in, agolpa ja, kan tuli te nang. Ipi nalo chu ipi nan tuli ham, kiti lhon ahi. Hichen geiya chu pil ahi. Salei ko asingin, asalei ahung lheidoh, adal ahile, anung langa chembom hi, anung langa kikap jeng ten. Pa Jelhun hi chen geiya chu hat, chen geiya chu pil ahi. Hijeh chun, Jilkhothang hin, apa hatna ho hi akiloi. Apa pilna ho hi akiloi. Chule, anu jong hi lolhing tah a apiu hi. Nupi khat hina lhingset a thi ahi. Hijeh chun atute achate dingin jong sitna imacha umpon, kanute kapate bol lhinglel, kapute kapite lhinglelna ti imacha umlou. Napute napate ho, nanuteu phatna, hatna, sumil talou dinga, amu jousen, o, apu hi tabang ham o, apiu hi tabang ham o, apau anu hi hitabang hinkho mang in ahi ham o ti ahet jing na diuva hiche song thupi tah nan kino ahi jeh in, hitabang hin boldoh, achate atute chunga ken jong avel in kipa thu kahin sei ahi. Amaho hi ahile, Gobo kho angke nungin, hoilai lai ham ahung kithethang tauvin, Ukon Thingkangphai jong cheng uvin, hoilang lang ham ahung cheng tauvin, le kin achen chin uhi. Gobo dalha lha uva kipen in achen chin uhi kahe tapoi. Gobo achen sung sese uva bou chu kahe ahi. Hijeh chun hiche pasal li chilhah bol lah a tunia hi khat. Ani napa insung thu isei u ahi bouve. Adang ho jong hi achen chin u tampi kahe nai vanga la. Tuna chu mi khat insunga hi jeh a tuna bou chu kasei ahi. Hijeh chun tuni hin sei ding tamtah um jongle, keiman kahet chan hichang chu ahitai, chang a jong chun kasei ding lou jong tampi um ding ahi. Mi khat insung mi khat asei kiti chu lhinglou mong mong ding ahi. Hijeh chun inneiten kinem tah a sei dinga, asei dinga eigon nauva, akinepna laitah ho jong chu kasei lou jong tampi um ding ahi. Chujong chu inneiten neingaithem diuvin kahung taovin ahi. Hijeh chun tunin keiman phat chomcha hiche insung thudol a Ka houlimna te ho jou chu, jouse chu chan in hin chai jing ting. Ka kipah in, mipi ho jouse chunga jong kipa thu kahin sei in, inei te chunga jong Pathen in phattheina boh hen lang damsot tauvin ti chu kasei nom e. Ka e. Insung thusim seina phat chu ingai tauve, tun penna pute phat ahin, ban nei chan hung kitol uvin tin, chua dungjuia hi hung hi jeng ding ahin, amasapen in Pu Jamkhothang Khongsai Songphai Vangkho ama phat peh nahi. Itang phat phai te Pathen thangvah u te. Mipi ho masan. Aya nang salam kan pe de. Tunia hi, kei mipi lah jong houlim thei lou kei. Tunia hi, dinda le ka di tim lai vanga dinda ne kan ta ne le. Dinda thei lou. Hahsa ka min do nai. Hichun, pute hin ho la. Anin doh thei a, hiche thusim chomcha, sei tam thei jong le, tam vat. Sei thei jong Pathen phat phai pe jin, avel in Pathen ka thangvah nahi. Hichun, tunia, mi kimkhat in, hiche kho ka chen hi, atam lou chang kahi nai vanga, kanu jeh a hi, tunia, sum dong ho jong tun kanu koma hi, sum dong do tang tu ta nai lom, ati ke. Ti ti hi, to hal lum ke. Ale, ani le ka ga hung kichen a hi. Asopi ho, pasal thum, sese chu, tu tang ke amo ga, tu ta kai ke. Amaho, ka ga le kani kichen a hi, amaho sungkun sese hi, kei jong tu ta ke le. Hita chu, kicheng khom, go ho cheng a di dia, ito han lam mo di. Kei jong tu, hita chu, te son, ta bien ka na ti. Ai, yang kila kai ta. Ya chu, tu ti jong le. Isunga, so, pha ka chen na si song sam ka jong sing ding. Tulanga masanga themkhat thu jong sing ding. Ani le ka gang, hung kichen. Tua hi. Kingailut te. Kingailut kiti le, mi tamtah in. Mi tucha nupa hi a hi a, mi kingailut cha biang so chi a. Ati le. Ahivanga, keiho na thusim a chu, kingailutna kei a hi. Step khat sanga kamu a. Ipi jeh inem itile, kani le kagang ana kichen a hi kani hin, kapa a hi, napa hi naholpi ding ahi, ati. Kapa chun, ima bore ta. Ya, guba pesa, silpu ya chia. Yon kani te kati, kani hoi a pui chia. Amani chu, asu kani te hon. Hia chu, mi apupa hijongle, atupa ji ho kapupi chu mi tam jong tampon kati hi, keima le. Am chu am nante, ahivanga tampon te. Hia chu, kingailutna step khat sanna chu. Ana kingailutna chu, kani, keima kapa chunga chu angap tha jeng. Kingailutna chu. Naholpi, kapa ati a chu man. Naholpi jeng ahi, ta tong hin chiang ahi jeng. Hia chu, avan vana, amaho, numei nga hina va hi, alina nu hi, Jamhoi, kei dam min khat pu kahi. Jamhoi, kei Jamkhothang. Min khat pu kahi amani hi, ama keini hi. Arang sei chu tan tin. Chule, pa, chu ngailut tro la chu, upu na hung tong cheng khom, upu na jong hi, amaho loi, mong khat pi kati ni. Keiho tun loi kanei pa amahon. Loi nei ven, kei chun loi ko bui ti. Kanu le kapa le, kani kha kang ho chu. Loi ta kingailut jeh a chu, iman, insung tong a chu. Aloi ho chu kibui pen chi. Lalpu chairman hoi pi, ha? Jala bang kanom e ke. Cham khat gam nom bang kanom e. Hiche noi lang khu gam nom lang, hiche lang hi kakibol e. Ati, aman lang. Kasei chu, eino ti tan e. Hiche lang kakibol lai lang. Ana chen e. Ahivang, ama na kingailutna, alen be hi ti pa chu, keini kah chu, kana koi ho ne, ji ta se. Ahia chu, kang cheng tan, ipi jongle, ipi tina cham khat, muna neo neo um jongle, ta kisol tua. Ama che e va le na, va hara cham khat, boi jongle, cham cham a chu ta. Muna, ipan bu le, na kem, na kem le. Chuti khat, kasei nom khat chu, khonunga, khongthah te hon het ding khat, kanei khat chu, seilou ding kati jongle, cham khat, sei tei ding chu kanei. Ama la khat sang khang, kanei nga hi ama ti sei tam le. Post a hon mena post hon ding ka phone. Hichun, order song thei, i kipu, i kithua, i pan khom le hi, ta chu. Ahile, i bol thei a, i bol doh nang, post nan chang ta. Ati a chu, chi jong a chu ka kithu hon a, hiche pa postman post jong hi. Somphai diu khat. Kihon doh jong hi, kang kithu hon a, kang chang doh. Hiche record khat jong chu government a Shillong lang chan geiya Somphai record a kikoi tan ahi. Kei jong chu ama bol thei na kona chu kei jong chamchat kang na na kang pen na chu. Tia hin, tia chu keini kah a, amasa chu hijongle, tuni kei khang a chu, ama lo, kei kah jong hi. Vel chu, keima lunggel le, alin, khap som lo chu a, chamchat, be hoi jong kati le, kei ban kata le, chimcha le. Ani he kan chatan, chamchat, kamai pa le thil tai. Hijongle, ngai thei ho sin. Chun, amasa, Thongthun, kan, amasa um ko, vil ko sang, hiche, eima phat ka in, sipit jang ko in chai ko um ting, ajo ai sem ding. Tun, jong ka dei ni. Hopun a loi nuam ding ko um tin. Hunmang le loi nuam ding ko um tin. Hunlin le loi nuam ding ko um tin. Jong a chu, chamchai hong kiol lo tin. Ko kap se memorial a, ni dei ding va. Tusun chu phat chu chan chu hin tin. Tun Pu Jamson, Sinam ama phat kitao te. Tunia hung kikhom jam ta Reverend ho nahiuvin, chule haosa upa, dih le vei a hung kikhom, chule nu le pa te ho, khanglai te ho jouse nahiuvin, phat masapen in, Kalana salam kahin pe nahi. Nite Gangte ho thu hi ken jong tampi kahin hepon, ahivang kahet neocha khat vang kahin sei ding. Mi tampi hin hitobang sum le pai, sum le sil tampi nei henlang hijongle, hitobang nikho loupi hi amo boldoh diu pon ahi. Tunin hiche Savumphai a tute hon, napute hon aloupi sah uva, Na nunam na sanggol na tute na chate ho jouse na loupi sah uva. Na pi na te na pu te ho, na nu na pa te ho na loupi sah uva hitobang ngailutna lentah na nei u le, lungsetna lentah na nei jeh uva hitobang nan bol doh jeh uvin jong na chung uva kipa thu kahin phong in ahi. Ken kahet chu ahile, kani kikoppi chu ka gang Thonglhun ahin, aban a ka gang Jilkosang ahi. Ka gang Thonglhun hi mi phatah ahin, ana angan vangin, aji thu ngai jing tah mi ahi. Kani thu kiti ana keh lou mi. Kei chapang cha kahi nalai in, loi kaching hon in ahile, jan pung 7 lang ahitan loi kamansah hon. Kahung suh hon hon, kahung kisuh mei mei hon le, u kona kati khosah lang u, kaloi kon lai tau hi, thingkang pai tel lou in ba. Tuna kasei doh ding, dei kachang kasei doh kha lang le, tuna kasei doh. Thingkang pai tel lou va ta vin, hiche lai tau chu keiho loi kon lai tau ahi. Hiche lai nupi ho chu kasei ti va thim thim ahi. Kasei thim thim dan chu na, ai loi lou va lou na le, ka de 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 nang na ti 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 kasei tam chong kai kithei ti. Va in gap lou va in kilou chu na. Hiche kakisa hon ja chu alou kaha la hon. Kahung song ngan in he gang tilai tu tam lou tu do chu kati nge. Mi khen po mo kati. O, hala te kati. Ai, nge li. Kana lan le, su le, tong le, te te te, tu le, te te te. Hampa le, na le le, ka pu te lo le, ti to ka na la. Tilai ta chu ko lo ko lo. Cha chu, ka gang hin kani koma an sei. Ale kani hin ke. Pasung, ta nangni ko ta, ti pu na bol na. Tu ka bol ke na te yong. Henge ni bol na te po ka ta bol ding jong um ta lou. Suset ding jong um ta lou, bol phet ding jong um ta lou. Bol ding se ke ni bol ro ta. Awa na bol ding jong um ta lou. He ni bol na te po nge ka ti na ka bol ding jong um ta lou. Achaina a, kasei nom a chun, tun mama nahin, lele nahin, koi koi nahin. Napan hiche kholai ana bol hi, lungkhat thakhat, mai le mai na umna lou dinga ana bol ahi. Tulai eimi tampi tamtah hon hausat kiti business in anei tan ahi. Napan hiche Songphai hausat business dinga ana bol ahipoi ti kagalhah nom dan ahi. Hichu nangho jong Pathen in phatthei naboh hen lang. Tunia hitobang nikho a napute ho, lamkai te ho naloupi sah u hi. Keima, tuna hichea dingdoh ding, kapate, kapute la um tapon. Kapute, kapate, takhel a kasei ahi. Kapu, lungkim pa san, nasao hen lang. Nangho jong nasao lang, Pathen in phatthei naboh hen lang, khovang pha hen lang, damsot tahen ti hi kaphondoh nom in ahi. Kasei khel, kasei alam man le, ngaidam kahin thum e, kakipah e. Mipi sleeping in, apao le akim, amani ahung kichai chai hen le, tupana houlimna neipeh dingin, Pu Thokhothang Haokip, Phaichongbung Haosapu, ama ana kiging dingin kahin hetsah nahi. Umtalou pi le pu te ho, lhansong dohpehna la chu nei ngaikhom tauvin, tun Pakai a konin phattheina neiboh uvin ti la chu nei ngaikhom u hite. Ja um tah Pu Reverend Pu ahin, tuna kin themgao panpiu. Ama ahin, chujongle, sa le langa kikhom haosa upa ho, inpi langa hihen lang, chujongle jil le vei a u le nao, social worker ho hen lang, mi lungjang um tah tah ho jeng jongle tuni nikho hi keima Lungkhomang pen nate, ama jal in nabonchauvin insung mi thakhel in kangailutna salam kahin bol in ahi. Hichu hin keiho thusim hi mipi lah a seisot thei ahipon. Phat hi kapan kahile, kei nung langa hin mi tamtah um lai in ahile, thu katam seilou ding ahi. Ajeh chu tulai a thusei sot jong hi koiman kimu nom pon ahi. Phat dungjuia mihem kimangchai tai, ajeh chun kahin sei sot lou ding ahi, ngah ham mu tauvin. Langkhat a kani ahi, kei kapa apen bompi hi, mi gup ahiuvin. Gup lah a hin ni bou seh ahing tan. Khat hi ahile Biang Haosanu pu ahi. Ama hi, eikou lou ma kahepon, phone kabol lou thei pon. Ahung a le eidin dopi le phante. Biang Haosanu thin pu chin. Oh, phone lou kilom e. Kabe chu apa chu phone kabol le ha kamu po ti. Namu jongle nahung, namu jongle nahung ding ahi. Nasopinu kin hi atopna ahitai kati chu ahin, hung lou le kilom in. Hia chun khat hi le pali na ol le hin, ama hi hung na kivung ahin. Tun kata chun ama jong hi en chang ne pon, tahsa damlou hin hung thei tapon ahi. Vangset umtah hin tuni hin a upa, kapa hi um hen lang hile, kapa hin sei nang hile, kap jong kap mai thei ding ahi. Tulai khang hin ive nai le, chapang chachan, sei dinga lom lou le, bol lou dinga lom ho hi akibol tan. Ahijongle, alou thei lou, ichunga chu ahitan, mi upa khat akihi jeh chun, hichu kahin sei ding tan tin. Amasa tah a hiche lekha hi, lekha hi kahin sei nom in. Pu Ngamtong jong hi, Pu Ngamtong jong, Pi Hoilam, Haokip chanu toh ana kicheng in. Hung kiti na hile. Hiche hi themkhat kahet khel lou le. Kana het lou hile chun confuse kache ding ahin. Themkhat hi Hoilam chanu toh akiti na hile. A Hoilam chu a inneipu, a inneipi ahin. Hoilam chanu eiti kit uvin ahile hiche hi themkhat. Iti ham ti chu ahelou khat ho hin. Itam khat na igel ding ahin. Ahilou le, Dovon chanu kiti le. Kapau, apau chu, kani Hoilam, apa chu le Dovon ahin. Dovon chanu kiti ngap le pha ding ahin. Hoilam Haokip chanu toh ana kicheng in ti le. Ama chu apinu dan a le umdan kagel in. Chuvang hi themkhat. Kahin sutheng thoi bou vin ahi. Mihem kiti chu lam lam ho lou koima kiam lou ding ahi. Hiche chu ahelou ho chun Hoilam chanu a igel ding ahi. Hoilam chu Kagang Ngamtong a inneipi ahi, Lungkhomang nu ahi ti chu kahin sutheng ahi. Pasal, mi nga lah a hin thum hi aum tapon, ni bou seh hi, Bhagwati cha bou ni aum in ahi. Ahivang tuni chan gei jin, Bhagwati ni le keiho area soh cheng ahi jeh chun, kin le rong, um seh le hin, kin thupi khat ahung kibol a hin kamin pha ju hen ama jong eihung hahpeh uvin ahi. Kei Lungkhomang kiti hi, ahul sei ti leng. Kei jong kaneo kagol hen Punjab, ti so am ti le Punjab sun go bo ahin. Ana cheng uvin ahi. Hiche achen masang uvin akichen thusim hi themkhat kasei nom in. Kani le Kagang Ngamtong hi Sailen a ana kicheng ahi. Ahetlou hon nahetlou ding u ahin, ahe ho vang nahet diu ahi. Ka question hi nalungdong diu ahi. Ahetlou hon nahetlou ding u ahin, ahe ho vang nahet diu ahi. Kagang Ngamtong hi mi tahsa hoi ahi. Lungkhomang hi itobang ham apa apha phalou kamu naipon ahi. Hia chun amani hi, ama hi mi hoi, mi kang, mi tahsa pha ahi jeh chun, avon su le tai ana bol in, akichen hamlou ven um in. Ahile chua chun kani pu hi che niu hin. Kani chun jong chu apha nante tin kapa te ho hin. Te mo sing mo lang mo kiti thang hol vang chun lat jep hin tin. Lat jep hin tin. Tulai khang hile question kibol le tin. Namin piang ti khat ti chu atu tam ma. Thusim ho chu ado ding a kihoupi ding hin. Kihoupi lou va chu amel a nu ma le chu amel chu arong hei sip su hin. Ahivang silent hi ta mai. Hia chu na le chun, coat suit tie bol le chun, melhoi mama ahi jin. Hiche chun ama hi, ahi kipui ta ve nei le. In a chun phat in, upai um tapon ahi. Hol a nong thei tapon. Hichun, genthei tah in um e. Ahinla Pathen lungsetna jal in. Ka ngaito a kai le hin. Ka ni thusim hi kan sun le hin. Ka nu e tin le. Mihem i kihoupi thei lou kiti hi aha aha ahi. Hi cha le mai mo hi. Ahinla akhenkho ka bana ka hi le. Achi ta ji chun bek abol thei tapon. Chulai a chun, tulai khang hi le chun, nungchi machi chun abol thei hi. Ahivang malai a chun, kitah na khat nom hi. Achi a kel sung, asung ha kel si chu, jan tham ana tham hi jong le koima cha chu, nungchi ngai behseh lou ahi, um ahi, jan khat hi. Ahinla Pathen lungset in, hitobang chun nung genthei tah in hinkho ahin mang in ahile. Kei jong chu ka bua chu ka ni si khan. Phat chomkhat jou hin, 85 na ti bang, hichu kum dung hin ama hin, Gobo a hin, anom tapon ahi. Ka gangpa hi anom tapon ahile. Hoilang hung ita bang, hoilang iti ti ta um ti, ka kipah tapouvin phat chomkhat hi. Ama thi kum hin kei jong hi, hoiya kan chen ham ti jong kan het tapon. Abana hin phat chom kitol tol in ahile. Ka ni hi, damlou ji chun, adamlou jong chu, ana kihe kit tapon, aum tapon ti thu hi ana kihe tai. Ana kihet phat chun kei jong hin, 41 lang chu kovang a hin kan chen kit tai. Border nga khun. Kan chen phat hin, kihouman nai masa um ta thei tapon. Tulai phat bang a hi, hello tina thei la um tapon. Chulai khang chun masa nam pon ahi lama jong hi, anam tapon. Anam lou phat chun, tute hon jong, Moreh langa ho hin, Pallel langa ho hin, kou thei te chun, kou hin, hetsah uvin. Amaho jong chun, border a lom, custom, jong ju chun border a lom chu, thil lim tah ana bol doh hi jong le, atoh lom chun ana bol tauvin ahi. Tu le cha hina kihet tu le jong chu, apha ding jong hin ponante ti hi ahi jingin, hichun kamsei da jing tang katin. Tun Mamang ahi, aloinu hin, naopa loinu ahi. Keiho jong hi, kabon uva insung mi ho hung kakisah u le, tunia hi kachapa tahpen pa jong chu boina kanei jong thei tapon. Kei jong tuna hi Moreh a, kin loupi tah khat, thupi tah khat um in, ahivang kache thei tapon. Kache thei tapon, hilang joh hi kan vel kit dei tai. Ti chu ahi jingin, hichun tu hin, imacha jong tuni nikho hin, tupa hi te chunga hin, nupa hina imacha kabol pouvin, kabana kei le reception imacha ibol lou ding ti pa hi akimun ahile. Ahivangin la, kangaito a kei le, kache kache, sakeng khai ding kahi, tuni nikho in achonbia kibol hel vang chun, umdan chu, bolsa na pi jong le bol thei ahi, ahinla, aja khat chu kan pui lang a hu, ka le lut hin, ipi ti ham ka thei pon. Hilang pui lang hi chun, nau lon kilou vo kati ahi. Hia chun, pi le pu, ka monu tahpen nu le ka chapa khat chu ka hung in, ka neipi toh ka hung uvin. Mamang, lang a non lang, na neipi toh. Koi chu koi ham tuna hi kihet dung hin. Insung mite dong kihet dung ngai ngai hin. Nang jong cha na nei ta, tu na nei, tu na nei ma ding ahi tan. Hen, tuni nikho hi ho hi. Mipi mai changa hi, i kihet tu ding ahi lai in ahi. Hichun, tupate mitmona ham, pute mitmona ham, tute mitmona ham ti vang hi, khat pen pen vang kimo ding ahi. Tute pen pen hi, tuna hi, kihe ding ahi in. Hia chu hung doh ven lang, ka monu le, ka neipin jong, hilanga chun, um talou ho, mela ding chun, kunsil niak sa sa jong le, ka pinu mu ve ti hi hi. Mo tia pen nun, kein, ka tupa hina in, Mamang chu pung khat si pen ka tin. Nang u. Pathen lungsetna soh ahi hon in, hia chun, thak din um lou ham. Nang ni ma. Ka phat ka sia hi keima thu thu ahi jing, koima na pun thei lou ahi jing. Tuni hi, minute 5 ka bu hi ka lit nai bu hi. Hia chun, akhil khel a, ahol khun, ahol khun ti, apoi ti ma banga chu, keima ka hung na subject ding dia kan ti bol lai bu ve, lang ti mo tang. Te, ka boss nu hin. Abana che ka mo. Pa ko mo khun ka ne he, ka na he. Chanu chapa nasa hon lang. Chejong le sum le pai nahol na vang Pathen naboh intin. Nang lolhing puna phattheina boh hon in tin, chujongle na service bolna jong, na chunga alin lel hon jong lungset le ngailutna nei nei hen lang, na hinkho sungin chiphan lang, na neipi jong vangpha uvin lang, Pathen het uvin lang, na tohna bol jousea Pathen in phatthei melkhou tah in pe tahen, kati pai. Kasei sei jouse ko ta kan ti. Houlimna hi pute langa in ahung kigol suh jing nalaiyin lungneo pou hite. Tun Pu Thangpao, Thangkhopao Mate, Loisi, Tengnoupal Vangkho, ama phat pe kit tau hite. Tuni hitabang songphuna khat kamu chun, kavel le, katupa Lhunkhosei la thi ta, ama min kamu lou chu, kalunghang thim in, kachanga kakigel le. Ahinla, hiche lang ho kan mu tutu le kan het u e. Hichun kalung adam tai. Akhatna. Ani channa, phat masapen in, tunia Pu Jilhun natiu, itiu kagangte hi, acha, atu, aji, kigol ngeng moi jeh hin, pute, penna pute, kiti le kang kisuh go lou le. Koi hi, koi penna hi hi, nangho jong nahet lou mai thei u, mipi ho hi. Apeng ho chun vang ha kihet ding. Mipi ho hin, koi hi, koi penna a, penna pute a, kigol lha tam ti hi, nahet mil mai thei u, nalungdong mai thei u. Hijeh chun phat masa keima kang ki introduce nom chu, kei hi, chi haosapa, kagang Jilkhothang, Lhunkholen, Lhunkhosei, Thangmang, amaho penna pa, Veikhoning, amaho Veikhoning sopipa, chapa tah pen kahi. Veikhoning sopipa hi, kapa hi, tehse tan. Tua nang tua chi dinga kijan got, la jong abol. La jong kabol jou ahitai, tin jingkah a apu ria gari ahung le. Kadammo behseh e, lamkah a genthei uvin ate tin, ahung kit tai. Ama chu kigong haisel ahi. Hijeh chun houlimna nei ding, nasopinu khanglai thusim ho tamtah aman ahet ahin, asei dinga kigot le adamlou jeh in ahung thei tapon. Hijeh chun ama het ho chu la kihet talou hin, kin kahet khamkham chu kan sei ding ahitai. Phat masa hin, kei hi, kani Veikhoning le kagang Jilkhothang toh, kagang Thonglhun, Ukong Thingkhangphai la cheng, tua hung houlim ho, adang dang ho. Sinam ho, kisim nailou. Chulai chu, kei school kakai Standard English School a hi class 3, 4 kasim uva hin nakai kahi. Hijeh chun phat masapen a Ukong Thingkhangphai a kani le kagang koma kapansah ahi. Chua chu kapa le kagang hung kihou kit a, kagang Jilkhothang le kapan hoilou lang a ise hon le. Dongjang a jong kaga um. Ucha Tampa a Holthang te nang kaga um. Hoilang lang a ise lele hon am sugu nu kulu se kahet doh ahi. Chuchu kagang le kapan bol lele a. Hiti hin, tua hin seimo sei bang, hin sei masa ho sei bang chun, kagang hin, a-in uva kacheng in, Ukong Thingkhangphai a. Kagol kapai tamtah me, Ukong Thingkhangphai, ihelou um ponte tua chapang dang dang ho hin ihelou ding. Abona helou hi. Hiti chun hinkho ni kimang in ahile. Kani hi, kei le kani hi atem jon in a common, Lilin ho, Lhungkholen ho hi, chapang chacha, hoilang a cheisa ham jong, kamang toh kilou in kathei te. 19 ijat ham jong kahepoi. Hichun kagang hi suhlhei toulhei athon, achainan Prime Minister nu Indira Gandhi toh photo ahung kilang kipu. Hijeh chun ama hi akijaran dan chu kagang chu akoma koima kimo am ngam lou hi. Thilbol thei tai. Hichun last in kani jong thi tan le kapa lunghang hi. Jilkhothang hi KC ho. Kun thua bola ajinu atha tam ti hoi kapa na ginmo ahi tai. KC ho. Khat toh ki KC, khat toh ki KC ati. Ama chu la Sahumphai, Satna Riam hoi lama chu mi lamkai, thilbol ahile kapan hetlou. Hia chu case ahou jeh a chu min thu abol a ajinu hi atha ham tia chu kapa lunghang lou ahi. Kani chu ahile Thangyamang pi na hi Sugnu Hospital a hi naoson a athi hin achapa vang ahingin ama thi tai. Hichun kei kahung thei pon kapa hungin. Hiti chun anam in. Ahile Pathen lungset in ipi ti tariu ham ti hi, kei nop langa kakigel lou le, katute in chen ding. Chuchun phat ahung chan le, chu kani hi toh, kani hal kolam hi an kimei kha le in ahile. Chuchun kalungmong deh bang. Kakigel lou le, ama koma kipa thu kisei chom lou. Ahivanga, chapang ho chu ami su deh tai, ti chu kihe. Hichun kani hal kolam toh kichen phat in. Keiho jong lungmong tah in kaum thei uve. Katute ho jouse, kani hal kolam sungpi nahin, kani Veikhoning sungpi nahin. Hiti chun in chen an pan tauvin. Ahile, ka Gangjil Khothang hi, mi bol thei hin, vision nei ahin, asopi um lah hi, ana ngong toh, i toh um soh kei hi. Ama vang, ama hin, abon cheh a chih neo sia gom. Ka gang hi apilin, hichun, kani Veikhoning, a u nu hi, aloipa hi, VLW hin. Jam kisei nei deu hin. Ama hi Tamenglong a posting ahin, a post mun ahin, election duty a che nom a che lou jeh in suspend ana nedoh in. Government suspend bol tan, neh ding chah ding theilou, genthei tah a um phat lou hin. Ka Gangjil Khothang hin. Hoilou la pei a, ribo gangtah ana bol kit in. Hia chu anu lampa jal hin, ahung ribo kit in, a service phatah in ana tol kit in. Hiti hin ka gang pil dan hi, atam tah chun nahet diu ahin, ahelou ho chun helou diu hi tin jong kahet kah chu kasei hi. Kapa vang chu sei le lunghang nalai ding. Kei sitem neipa tin lunghang nalai ding. Hichun hitobang mi hi ahin, ka gang hi. Aman, hiva hin kho kisat hen lang, itu icha kikhom hen lang, hiva hin kihosa hen lang, mi hoi ahin ama hi, atu ta jouse toh kicheng khom le ti chu, keihon kihetpi lou va chu, alungthim chunga chule le na phat hin mai thei. Hichun Pathen lungset in, in khat in mi hung cheng in, kei le kaloinu, Upu Thingphai a Thonglet le Hoikhoning Mary Sini hin, Saint Paul ham chulai Catholic houin a khun, Mary sa kapang hon in, chulai hin kagih pa hon in, noilang phailei kom jang khat a, ka gang le kani hi, chi kani hi, bi in ok kikhup khat a cheng hon in, thop ti chu rin ho chun kagih in. Jan khat kana gih pa hon in. Hichun kani le ka gang hi ka gang lim vin. Hiti chun aban chu ahung chal ahung chal in, tu chan gei hin kagel pha lou hin, khulhing tah soh tan. Hiche hi ka gang vision ho hi ahung lhung hiu hiu nai ti hi Pathen kathangvah na hi. Hiti chun phat ahung chal in ahile, ka gang kakineppi na le kasonna jouse kagel lou beh in ahung veise cheh, ahung veise cheh in, ahung thi lhon ahile, kalungthim hi Lilin chunga hin, Lhunkulin chunga hin achutan, itong bang nadam. Anu thahcha, anu luicha, ahenga kom, a u anao asim ding toh, akho hausat ding toh kati le, kalung adim lheh jengin, ahinla Pathen lungset in hung kicheng thei thei nante ti jong kakinem lel pon ahi. Ipi jongle tuni hin katupa Lilin koma kasei nom chu, Pathen toh napan angai. Pathen ajao lou ahile, kho lhing poi, inchen imacha akikeh poi, kho kikeh poi. Hichun Pathen apan lou le, Hiche kho hi in 100 kije jongle nikhat le keh chavei ding ahi. Hijeh chun Pathen amasan a pansah ding hi kati min ahi. Khochenna jong la, houin che in a kisah le, khosunga che in a min. Langva in a kisah le, Langva in ahi. Thingpeh a kisah le, Thingpeh ahi, ati u ahi chun. Kavel le houin hi che in ahin, ama jong chomkhat che in hung hitante, ti hi kakinem in ahi. Hichun ipi jongle, katute ho kithopi na ding imacha kanei pon, kahung le, iyamta vangset peh na thiu le, sakeng khei kakin. Kanei, kanei lou umlou, kahung ding, sakeng kakhei ding. Kin nan bol lou le, acha kan kipoh ding, kahung sungsu ding, kakin. Hiche tilou kin kajo umpoi. Ti hi katute koma kasei nom ahi. Hijeh chun ipi jongle, Pathen in nakhochenna, na inchenna vang naboh in tin, nasopi nanao, na u nanao lungmon nathei in, Pathen in incheng in nasem hen. Nakho jong in 200, in 300 in kikeh hen lang, Pathen in phatthei naboh tahen, kakipah e. Pu Hemkholun Lhanghal akitin, ama khel in achapa Ngamkholun Leimakhong Vangkho, ama chu phat ipe tauvin ahi. Tunia penna pute tia panmun kahung chan thei hi thil dang jeh ahipon. Kei hi kapate pasal ni ahin, kanite hi numei thum ahin. Numei thum lah a alhum pen chu tunia imauva tou kani hi ahi. Chule kanite ni vang aum tapon, kapate pasal ni ahin, kapa neo aum tapon. Tuin kapa seh seh ahingin. Hiche program hung kigot got in, kapa jeh a ipi jongle, atah pen nang nahi. Tua hi la dingin. Alhum pen kani ahi. Tunia kani insunga hitobang kin hung kibolna ahin. Nang na kapan ding ahi. Namounu toh. Katin kangansen le. Ama jong chu panna lang chu nakigong e. Ahinla kon tah chun as. Gari chung tou ding kagel le. Ahahsa le bou ve nang che ta. Ti phat chun tu jingkah chu decision kan kila kahung jeng ahi. Hijeh chun kani hi tuni neokhat pachatna kape nom e. 83 vel a hin vangset umtah in, kani nivei khonem ahung um tapon. Chapang ho neocha cha hung hin, ahinla kani hi kalang toh ahung kichen hin. Ahinkho vang chu nopna lang behseh hinkho chu anei poi ti chu. Tunin A to Z sei jong kani hinkho hi hesoh thei u ahi. Hijongle hiche laitah kani chunga kipa thu kasei nomna pen tah khat chu, hitobang hahsa le genthei laitah a Pathen ana bel a, achang sehseh a hiche lai muna hi Haiphung neo khat ahi ma. Chua kagang chu la office a geina tina asul hai tou le. Chapang ho la neocha cha hi nalai u. Chulai a meihol ana bol in, khosung lah a, kungbul um jouse chu ana chong in sen. Chubana chun, u le nao themkhat khat in ahin chenpi in, genthei tah in kho ahin mang in. Hijeng jongle, hitobanga genthei tah a hinkho amanna hin, akitahna tah khat chu ipi ham itile, hiche Sunu gamkai a hin, aum masapen hi, tuvang hin, amin akikhel tan ti chun Lakpa ana kiti. Lonpi Area Kuki Baptist Association hi aum masapen ahi. Hiche kho bol bol uva pansa hi, amaho jong adinmun u kicheh tah khat a aum na hin. Kavet nai le. Ahin kani le kagangin Pathen aginna kamu jeh chun tuni hahsat le genthei tampi ahin thoh uva, ahung ponnau chunga hin tunin hitobang genthei u hen lang hahsa jongle, katute adang dang chu lhakesa hiti jongle, kani hi adam lai sung akitona, ama toh kamu hi kangaito le kakipah lheh jeng. Hitobanga tu le chate ho, nanu, nangailut nau, thil nabolpeh u hi kalung adam lheh jengin, nachung uva avelin kipa thu kahin sei e. Tunin pute tia kouna ihin nei tute ho, achaina pena kasei nom chu, thuhilpa koi ve nai le, Pathen ginna pang louva, na kitong thil kibol ahilou le, kho kisat ahilou le, ipi jouse hi Pathen ginna pang louva kibol hi, panna bei maimai ahi, kati. Hijeh chun tunin, hiche kho le veng, pi le pute, nu le pate hon eiphupi u ahin, Pathen igin uva, athupeh in itiu hi thil thupi pen ahi. Athupeh in iti ahile ipi ham, Pathen thupeh in chu nangho khat le khat kingailu uvin ati. Tunin in chennau hen lang, ikhosa nau jongle, hiche ngailutna pang lou pa chu guilhung thei ahi. Hijeh chun mitheng Paul in tahsan kinep ngailut hamin, ngailut achungnung pen e, ati. Hijeh chun tunia hin insunga dinga tute ho ilolhin theina diu ahin, itahsa uva Pathen thupeh ngailutna in poi nei diu poimo kasan, chule Pathen igin diu hi poimo kasan, ti hi tunin achaina kasei nomin, pute dinmun ihin losah tute ho hung doh uvin lang, bolthei chu kinei pon hijongle kakipana jalin, Pu Jamhou, Pu Luntinlen, Pu Lhunkhomang, nangho sese hung doh tadiu. Pute lang sese chu hung kichai tan. Tua hi Pu Janthanga kona houlimna hung hi intin, ama ahung kichai le, Khanglui Long, Pu Dothang le Pu Jilkhosei lamkaina, nangho lai ana kiging diuvin kahin temin ahi. Pu Janthang Mate, President MTU Manipur. Tuni hi song kidopi ho jong hi lunglhai hinte ti hi kakinem in, pate ho, hiche laiya Pu Thonglhun, Pu Ngamtong kiti ho, Pu Ngamtong le Pu Thonglhun hi kana he be pon. Ahin tunin achate ho koi ham ti hi, houpu ho loi, houpute ahin, Giginte, Jamginte ahin, abana Mamang jong hi kana he be pon. Ken kana het pen chu le Lilin hi kana kiha het be. Hiche kho kisat tilin 1985 ti vel chun hiche lai mun a hin jong, kei jong school kai in chomkhat, phat chomkhat kana pansa in, hiti chun ajou a, pute ho langa khat in ahin sei ma banga chu, adeh a, henu hat kholam tunia, adang se song kidopi lah hin, adam henu hat kholam bou hi amin na, adang se hi um talou, song tun nai bol lou hin, ama ahung lhun tilai hi dan ahi, keiho neo lai thim ahin, hiche ajou a Pu Pau kahin sei ma bangin, hiche noi lah khat a hin, lhambu kisong a, ahivang chu aman, North Kholam hin school kai chapang ho jouse jong hi aman taona in eimanpi jing uva. Hitia chu khosung pilhinna dinga hi nasatah hi pan ana la ahi. Hichun tunin kipa um kasa in, Sahomphai jong hi phat chomkhat jouvin ken jong chulai mun kana dalha tan, Kollang kiti le Moreh lang side joh a kana chengdoh in, hiti chun i umna mun hi adih in ajou a, pute ho langin ahin sei hih na ma uva, amaho hin thouna jong hi ana kibang behseh lou ahi phat chun, chuma nilai mun a hin ana kicheng jom thei tapon. Kollang side joh a ana kichengdoh in, ahile hitobang chun pate ho hi toh ana kihe behseh louvin amin. Tuni hin kipa um in, Uyam ho hin, Lilin te ho hin, Mamang te hon hitobanga apa u, anu u, anu teu, apa teu, um talou ho, molsong dohpeh a, hitobang mi jousen abol nom a abol theilou khat amahon hitobang ahung kihouto uva, ahouto apa cha uva, apa teu, anu teu, lhansong, molsong ahin tunpeh uva, hitobanga hi pute ho jong ahin minphah thei u hi loupi mama in a. Hitobang ho hi mi tampin kin abol vangin, apute ho hi agel pha behseh tapon. Tunin hitobanga pute ho ana minphah uva, loupi tah a, amahon jong chang khat khat, chang ni ni cha jongle asei thei u hi i vet nai le, hoi kasa mama in, kipa um kasa in, hitobanga hi tucha nupa, hiche phat chomkhat jou le hin, hitobang ho hi koi chu koi ham ti hi hung kihelou mai thei tan. Tuni hin hitobanga pute ho jong i hetdoh uva, adeh deh a nal kasah kit chu, tunia i u insung thusim Pu Hemjangam Khongsai Langching pan asei ho bang chu jong aloupi mama jengin, phatah a record kibol thei dingin ngaito uvin lang, hitobang chu mang theilou ding thusim kadei in, hichun tunia hitobang phat te ho i man thei uva, mite hon jong vannoi leiset hitobang corona virus natna jeh a kin tampi bol nom a bol theilou, tunia eihon hiche jouse hung kichai toh kilhonna hitobang i bol thei uva, u le nao sah le lhanga nu le pa te hon i ngop uva hitobang loupi tah a i program hung subulhit u hi jong kipa um kasa mama in, loupi in, hichun tunin ken jong chang khat beh kasei lou ding chu nom kasa pon, hichun phungpi, phung sunga nu le pa tampi hon seiman tahih jongle tunin ken jong phungpi thakhel in kipa neo khat beh sei inge katin, hinge tia chu kahung dindoh ahin, hichun tunin hitobang phat te ho toh kilhonin keihon jong thilpeh neocha khat kape nom uvin, hichun Uyamou le aloinu hung in tin, chule Mamang le aloinu jong hung uvin lang, Lilin le aloinu jong hung uvin lang, kabenu le kaloinun jong hiche thilpeh neo neo ho chu hin chei uvin lang, piu te ti hi, eiho phat hung in tin. Kipa me, keiho phat chu chan chun tin, seikhel seival kingaidam u tin, isei kha ho bonchauva dingin Pathen in phatthei boh peh tauvin tia kakipah e. Tun, naphonsa bang uvin, Thangluilom ho chu hung uvin lang. Amaho le hung kichai le, Pu Kun Housapi a konin houlimna chomcha khat ngai u hitin. Haosapi a kona houlim phat hung hi intin, aban teng le Pu Jinkhothang Minpu atute ho sese phat hung hi dei tai, gonsan ana um uve. Amasan hitabang phat pha eipeu. Tute chate hon hitabang kin go nei nauva, nikho pha le phat pha eipeu Pa Pathen chu ibonchan thangvah ute. Anina, kani Hoidei ahin, ka Gangthong khun ahin, ka Gangnamtong ahin, kani Hoilam ahin, ka Gangjilkhothang ahin, kani Peikhoneng ahi. Amaho jouse minin, hung kikhom ho jouse, chibai salam kahin pe ahi. Kasei ding ho jouse chu, amasan boncha seisoh kei tan ahi. Kanite ho, kapate ho, achen chen nauva thusim ho chu, kapate, ka uten asei tauvin. Kei kasei ding chu le, kakhuva tamtah achen thusim ho chu kasei nom ahi. Ajeh chu, kakhuva hung chen uva, kakhuva kana, hilai hung chu uva, Pathen in phatthei aboh chu. Kakipah in, tuna chu phat pum thum a kathum ahi tan ahi. Kasei ding ho chu, khat in chang khat asei don, khat chang khat asei don, chu ho chu dia sei tapong katin. Kani le ka gang hi keiho hi tabang mi chu kahi uvem tile, leiset tu hat mite kahi uve. Kanite, kapate, boncha keiho hi kathei u lou leiset tu hat te kahi uve ti chu kaphondoh nom e. Anina chun kanite ho thusim na tin, anina sei pong tin, abong abong chu kasei ding ahi, phat jong kinong tan. Kanite, kani le ka gang chu, kani ka gang ahitai. Kakhovang chen chu kei jong themkhat aboi a kathei u chu kahe tan ahi. Doukhoyam ahin, Doukhoyam nam, Doukhoyam ahin, Deikholam ahin, Jabongam ahin ahi. Amaho chu ipi ti tam tile, kum khat ham kum ni khat sung chu athi tauvin ahi. Mi thum chu. Hijeh chun athi chu ipi tam tile, a imun u chu kati khu kom u ahin. Mi ni chu gangchal a kijom athi tan ahi. Deikholam le Jabongam chu athi tan ahi. Doukhoyam hi a u ahi vang chu ama nukha ahi. Ama chu ipi a nukha ham itile, hiva imun khat a chen uva chu mi thum mi ni athi tan ahi. Ahi chu chun khu upa ho mo kigel uve le, imun chon chon tauvin ahile, ahivangin, Doukhoyam hi, ni na mo, athi kit veve tan ahi. Ipi a kahung dingdoh ham tile, tahin sese athi mo ahi kati kaphondoh nom jeh a kahung dingdoh ahi. Hivang chen a phat u chun, chate hichang hi Pathen in damna eipen, ahung dam uvin, kei hile, kani Hoidei chu kani Hoidei naote kahi. Kani vei kho phat dan dan jong kidang. Kani hat lam thilbol, achi dan le phat dan kidang. China le phatna hi apoh tha ni kani hat lam hi. China le phatna chu akipoh tha le vale chu kibol thei lou. Hijeh chun kani vei kho ni phat dan, kani hat lam phat dan hi. Nupha hitabang inei u hi, chate iti vang phat u hitam. Nupha hitabang inei lou vale, ipa ven, ka gang in hitabang khu jong chu asemdoh jou lou ding ahi. Ama imacha jong anei pouvin ahi. Upa pa, tulai hi koimacha avai tapon ahi. Akhovah hou thei, koimacha neh lou khohsah talou. Chulai chu jing in jai ho na mi kisa lunggim, mi kisa boi. Tulai hi koimacha va kivai talou, avai ta jong um talou. Neh le pon jong lhingset, koimacha va talou ahi. Chulai chu hiche ka gang hiche khohsah lai chu, gentheina khang chu ahup nalai ahi. Kani in, itabang na ipi lou lou ham kei kati ja mong mong ahi. Ama hi mi tahsa hoitah ahin tun agop mang kei tan ahi. Kanite ho, ka gangpi jong kani hin, ka mopi jong kani hin, kanite kilhah sese. Keima, tapang pen hijongle, anute hina jeh chun, kanite kilhah jouse, van le lei sempa Pathen in phatthei boh tahen. Kani in, umpha velpha jong chu nalam um nan tin hijongle, kei vel thu va ngaito vang chat ahi jongle, kicha khat hijongle, houpu le aloinu in, nanu, nanu, kanu in ichoh pe tin hung kisan hon in, nanu min a kahin bol e. Kei phat chu chan tante kasei khel. Ahung jole ngaidam in nang sei ding lom ho chu tampi um inte jongle, kapate ka ute lam lam asei tauvin, hiti kah chu kei phat tante kipah e. Jilkhothang minpu tute ho. Tuhin, kapu Jilkhothang minpu sese chu, atute sese chu, nabonchauvin chilanga hung leu chun, tia kahin kou nahi uve. Hello, Jilkhothang minpu sese, stage sunga. Chule, amin u toh simdohna kahin nei ding ahi. Akhatna chu, kapu Jilkhothang min lo sese chu, Thangminlal kei kahin, alen pen. Abana Thangminlen ahin, Thangzalen ahin, Thangzalun ahin, Thangkhanlal ahin, Thanggoulen, Thanglenkhup chule Thanggunhou hicheng hi Pu Jilkhothang in ama min lo tu in anei sese u chu ahi ti chu mipi masa kahin phondoh ahin. Tuin hiche, keihon kapu pau geldoh jingna dinga kahin bol u, belkhap soma hin, kamin ho, kamin cheu jong kahin print sah uvin, hiche hi, kapinu, Pi Hatkholam in, ihung lahpeh u le, kipa um inte. Hiche bel a hi, tui nakhei dem, ipi nabol dem, nang thu thu hite. Khat hi ka um pouvin, Thangkhanlal hi ama kapu Thangmang chapa, Shillong a exam toh kitoh jeh a chu ama hung thei lou ahin, hiche lai a um sese chu hicheng hi kahiuve. Tuni nikho hitabang kin ho iman thei a lon phat pha eitia Pathen phat masan kan thangvah na ahi. Chubana tuni sah le lhang jet le vei a hung kalson, khochen dola haosa upa, hou dola, Reverend Pastor lamkai ho, chule mihem hin dola, pute, pate, nu le pa, u le nao, gol le paite ho. Tuni nikho a natoh ding tampi nan dalhah uva, nangho sum tampi pi senga keiho insung ngailutna le lungsetna jal a hicha nahung kalson u hi, insung mite ho kakipah uvin, nangho jal in abel in Pathen kan thangvah kit in ahi. Thu hi sei jong kasei thei pon, houlim jong hi kahoulim thei pon. Ahijongle kisei henlang hile tampi sei ding, houlimna ding, nilhum kisei jongle nute pate thu hi kisei chai lou ding ahin. Ahin, in tohkal jong hi pung 3 lang ti ding hung hitan, phat hi hung kinho thim intin, tampi chu sei dau hitin. Ipi kisei jongle, kanute kapate ho, tuni thi ni toh kisai hijongle, kipa nikhon kagel in ahi. Ajeh chu ipi jeh a kipa nikho tabang kagel a kati ham itile, keiho insung hi, insung lhasam, insung hahsa ana kihi jeh chun, kanute kapate ho hi athi nikho uva, angailu alungset a hung kalsong u le naote ho, ana kibolpi jong um intin, ana kibolpi lou jong um intin, keima gel dan a hi, angailu a hung kalsong a, kamei lou a, in a kinungle tampi ana um dingin kagel in. Tuni hin Pathen in eilungset uvin, mi hijatpi hin kanute ho, kapate ho, i-up khom ho hi kagel a ahile, amaho jong kipah uvinte, alhagao u kipah inte ti hi kagel a, hichea chu kipa nikho tabang kagel e kati ahin. Ipi hijongle, amaho chungchang thu hi, injon, kapu hin jong amin tampi, ahin dan, pen dal, ka insung thu ho ahin seitan, aban ban hiti chu hung kitol, hung kitol in. Sei dinga lom tampi jong iseidoh tauvin. Ipi tampi sei nung, ipi sei jongle, nachung teh a kipah uve, insung mite ho ti hi. Hiche bou hi kasei ding ahi jeh chun tampi thil dang sei talouvin. Tuna hung kalsong a, insung keiho, insung ngailutna jal a, sah le lhang a hung kalsong u le naote ho naboncha chung uva, insung mite hon sei jou lou kipa thu kaphongdoh uve ti chu, keiman insung thakhel a kahin sei intin, kasei nom chu hichan chu tante, kakipah e. Tin, Amaho jouse thakhel in, tu le tua khosunga dinga jong haosapu ahi chun, a inko a gom sua dingin, kei le Hoineiling pin, a inneipi jong chung le phante, anu chu itei jongle, inneipi chung hen lang, thakhel in, Hoineiling pi toh, pon lheh cha khat jong, kakipah lhon e, kalungset ti vetsah nen, in supi lam in. Dampon in, Kah ding ham, ahilouleh, nui ding ham, harak sarak tah khat in um in, lunghal um tah, nikho khat ahin, kalunga kagel le, kakipah in, langkhat a kagel kit le kalhasin, langkhat a kagel le kalung ahal in ti, tampi a line a line a um in, ipi hile tuni kin thempu a ipanpiu Reverend Pu ahin, ama hi tun aman jong ahin seitan, kin pa kati ahin, ajeh chu kapa toh hoitah a kiloikhom a, hinkho golpa, golpa kiti hi sappao a sanga ngaijo ahin na. Hia chu kei kamin jong hi Lhunkholen ahin, kamin hi kapa le aman, tilai chu kaneo lai hi neokhat ana lang deu dan kahin, chupa hi amin akikhel lou a, ilhei thei lou ding ahi tia chu, kamin hi Tin ana hah uvin, Lhunkhotinlen tia eikikou ahi na. Hichan a chu tuni kin thempu pu hi pa tobanga kanei ahin, ama chunga kipana kahin phongin. Ani channa hin tuni nunga tou sese kapute ho jal a hi keiho hi mithah meimei kahi jal uvin, amaho chunga kipa thu kahin phongin, chule hou lamkai ho hin, haosa hin, tunia malanga tou jouse hi kahin vet uleh, ka insung mi ding kamu soh kei in, ajeh chu tuni ahung ho jouse hi thil chom ben kamu in na, kangailut dan chu nei ngailutna ho kamu in, hichun tuni insung thakhel in jong avel in kahin phong kit in, tuni hin insung thusim ho hi kisei le lhaset um tahtah jong kisei doh ding ahin, ahin tuni thil kibol hi kaphondoh nom chu ipi ham tile, a credit hi kei eikipeh vangin tuni thil kibol ho hi ka u te, ka nao te, abon chakei a kapan u ahi ti hi kahin phondoh nom ahin. Ka share u jong kei pohdoh jat jong ka naopan apohdoh veve ahin na. Hichan a chu pangkhom a kahin bol u ahin. Hiche chungchon a chun, tunia hitobang hung kibol doh hi, a credit, a thil kei koma um vangin, hiche tohgon hin gong le, ahilou le, ijakai a anaote huitup hi ka upa u, ka u Haopu ahin, ama kon, ama hapan jal ti mai ding ahin. Hia chu, ama chunga jong, kipa thu kahin phon ahin. Keiho insung hi, mi vangse tah kahiuvin. Langkhat a kagel kit a le, hiche umlou ahile, chate keiho hi kakingolsah mai thei u ahin na. Hichun kapate ho, kapate ni, chunga teni, one, two hi, kei khuihet masanga jin, ana thidoh ahitan. Hia chu ka u te ho jong hi genthei tah hin khon man u ahin. Hitobang a hi, hung khosa kahiuvin, langkhat langa, khat a sei kit leng, kei deh deh hi, pute jong kahou in na. Athum dan chu, min pute khat anei le, kin pute ni kanei thei in, min, aban ban a jong um nalai ahi na. Ahin hiche hi, ken vangsetnan kala pon, kipana lang joh, thilpha lang joh in kagel in, hiche kahin phondoh ahin tin, pute ho, adin, kapu Ngamlun ahin, kapu Thangpao ahin, ken koima chom in kakhan poi ti hi ahin. Sapte hon, stepmother ati pau hi, kei dictionary a umlou ahi na. Hiche tuni mipi ho koma kahin phondoh nom ahin, hilai a kanu jong hi, tunin, ama hi nomlou ahin, kihing nalai a ti ahin. He nu, tu chunga kibol lou ahile, nanga achoma hung kibol jou lou mai thei ahi tia na, kijol a kibolpi ahin. Hia chu, eihon, ei thinglhang mite hon, tilai khantou lou, khanga chuvang chu, nuno, nuno, nuno nati u hin na. Hiche ho hi tu khang a umlou hin. Chungchon a kei chunga hin hiche nuno kiti ahilou ahile stepmother kiti pa hi kei dictionary a umlou hi ti hi kan phondoh hin. Chu chomcha kasei hin, sei ding tampi um intin phat hi lamsao tah tah hung ngan ahin. Chungchon a chun tuni ꯑꯩ ꯀꯩꯅꯣꯝꯃ ꯐꯣꯡꯗꯣꯛꯆꯒꯦ꯫ ꯑꯩ ꯌꯥꯝ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏꯕ, ꯌꯥꯝ ꯉꯁꯤ ꯑꯩꯒꯤ ꯂꯝ ꯑꯇꯣꯞ ꯑꯇꯣꯞꯄꯗꯒꯤ, ꯎꯈ꯭ꯔꯨꯜꯗꯒꯤꯁꯨ ꯂꯥꯛꯑꯦ, ꯑꯗꯨꯒ ꯁꯥꯏꯀꯨꯜꯗꯒꯤꯁꯨ, ꯀꯔꯥꯏ ꯀꯔꯥꯏꯗꯒꯤꯔ, ꯁꯨꯒꯅꯨꯗꯒꯤꯁꯨ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯏꯆꯤꯟ ꯏꯅꯥꯎ ꯃꯌꯥꯝ ꯂꯥꯛꯑꯦ, ꯊꯨꯟꯆꯤꯡꯗꯒꯤꯁꯨ ꯂꯥꯛꯑꯦ꯫ ꯑꯗꯨꯅ ꯉꯁꯤꯁꯤ ꯅꯣꯏ ꯎꯕꯗ ꯑꯩꯒꯤ ꯄꯨꯟꯁꯤꯗ ꯈ꯭ꯋꯥꯏꯗꯒꯤ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏꯕ, ꯈ꯭ꯋꯥꯏꯗꯒꯤ ꯑꯄꯦꯟꯕ ꯑꯣꯏꯌꯦ ꯍꯥꯏꯁꯤ ꯐꯣꯡꯗꯣꯛꯑꯦ꯫ ꯑꯗꯨꯅ ꯅꯣꯏꯅ ꯂꯝ ꯑꯊꯥꯞꯄꯗꯒꯤ, ꯎꯈ꯭ꯔꯨꯜ ꯂꯥꯛꯄꯗ ꯑꯃꯨꯛ ꯌꯦꯡꯉꯨꯃꯤꯅ, ꯂꯝ ꯑꯊꯥꯞꯄꯗꯒꯤ ꯂꯥꯛꯄ, ꯅꯣꯏ ꯎꯈ꯭ꯔꯨꯜꯗꯒꯤ ꯂꯥꯛꯄꯗ ꯑꯁꯤꯗ, ꯑꯁꯤ ꯐꯥꯎꯕ ꯂꯥꯛꯄꯗ ꯊꯥꯎꯁꯨ ꯌꯥꯝ ꯇꯤꯡꯉꯝꯒꯅꯤ꯫ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯑꯩꯈꯣꯏꯕꯨ ꯅꯨꯡꯁꯤ ꯍꯥꯏꯕꯒꯤ ꯎꯠꯄꯅꯤꯅ ꯑꯩꯅ ꯄꯦꯟꯖꯕꯗꯨ ꯐꯣꯡꯗꯣꯛꯄꯅꯤ꯫ ꯑꯁꯤ ꯃꯇꯦꯛꯁꯤ ꯍꯥꯏꯔꯒ, ꯑꯁꯤ ꯃꯇꯨꯡꯗ kasei nom kit khat chu phat notang kate ka u jong um nalai chun tunia hiche laia, pate ho, Pu Thonglun ahi, ka Pa Thonglun ahin, Pi Holdei ahin, Pu Ngamtong ahin, Pi Hoilam ahin, hichea nute pate ho min pu sese chu, lungkim chalan ahung diu ahin. O, kigangtah in hung uvin lang, thilpeh neocha cha chomcha hin bol uvin katin hung tou ham ham uvin lang. Ka Pa Thonglun, ka Pa Lenpa, tute ho, kitaote amin Pu Hunminthang, Hunminlun, Hunminlal, Hungoumang, Hungoulen, Hungougin. Nabonchauva in, eu jal jal hung o. Ka nu Holdei min pu ho, Deineithem, Deineineng, Deikhoning, Deikhokim, Deineilheng, chule ka Pa Ngamtong min pu Tongginlal Haokip, Tongminthang, chule ka nu Hoilam min pu Lamneiching, Lamneilheng, Lamhoineng, keipa, Pa Jalkhothang min pu, Thangminlen, Thangzalen, Thangzalun, Thangkhanlal, Thanglenkhup, Thanggunhao, Thanggoulen, Thangminlal, chule ka nu amin in phah jeng katin, ka nu Veikhoning min pu Ningneiva, Ningneilam, Ningneimoi, chule ka nu Hatkholam, ama min pu hi Lamneilhing, Lamneineng, Lamneihoi, Lamneichong, Lamnunhoi, Lamneithem. Nangho sese chu nabonchauva, nakimin phah sese chu hung loi loi tong uvo, ti kasei kah a nahung diu ham kiti. Hiche tua kanpe u hi, amaho, pate ho, nute ho, kin akichai ni ahi a chu, amaho beh hi amin put hina, thilpeh neocha cha peh a hiding hi kadei jeh a chu, kan koudoh hin ka ute ho, ka pa, ka ute ni in anpe ding ahin. Alhinglou koi am ei, alhinglou um le, ju le, khat tao tu na. Hung, khat e. Nute hon hin pen tin, chi bel ahung kipete ho hi, khat e, keiho kapa min la michom ti tao te ve na, michom a, michom hi jong, tute lang hi jong le, michom keiho khailha hilou ho. Na. Ju le michom in hung kimu ve na te ve. Adang sese hi, keiho chate ho ngen ahi ve na. Pon kipe ho hi. Chulai la hin, school Shillong a um nalai jong khat le ni um in, chuho chu hung thei tapon, hung lou sese chu kikoipi in tin. Bel hung kipe ho hi, na jinei u phat le, na jinu toh, na jite toh, bu na kihon na diuva, ase thei lou tia hung kipe jo. Chu hin tin, an pe chai chai le kei phat chu hichan chu hi ding ahitai. Athum channa dingin Pa Jamho, houlim le thilpha bol phat ama phat pe taute. Tuni Pathen in phat pha, nikho pha damna ibonchauva eipeh jeh uvin, amasan ama thangvah cheh u hite. Tuni kin gon, kahin gon nauva hin, ningkum 2020 a chu bol dinga hi insung nga hi thulhuhna kana sem u ahin, ahinla lockdown jeh chun phat ana kichon in, tukum a hi kakihou kit u le insunga hi lockdown um kit in, hijongle kum lhun lang le hin vang veu tin, kum lhun langa dingin gong taute ti hi insunga naote toh kahung kithulhuh uvin, hiche dungjui chun ahung kigong in, kin khat akigon teng le hin mihem hina in lhinlelna tampi um in, akin hi kiboldoh thei ding ham, kiboldoh thei lou ding ham ti chu lungsunga hin lunggimna akinei jin, ahinla Pathen koma taona akimangin, Pathen koma taona mang puma hung kichalchal le, tuni hin bol thei um ahinle kipa um in, chule hiche ho jouse tunia kin achaina lam chana ma eipui uva Pa Pathen chu kahin thangvah kit in ahi. Phat hi, kikhopna hi phat asot le, aja nom lou loi chu kahin kei jong. Ahinla tuni hin, pung 2 le akim hung val tan ahile, kei jong kathusei ding jouse hi kahung kino tan. Hin seisot tapong katin, amasapen in tuni jaum tah kin thempu a eipanpiu, Reverend Onthong Haokip, Superintendent ECI Chandel District, ama in tuni kin loupi tah insung min katepna dungjuiya eihung lahpeh jeh uvin, kei hinan jong ama hi ka principal koiya pu ana hi in, ama jal a hi ken jong lekha themkhat kahin simdoh ahin, hijeh chun ama koma hi kipa thusei ding tamtah kei hina jong kavet ahin, hijongle tunin hiche ho jouse a eihung panpi jal uvin jong atumben ama chunga insung mi thakhel in kipa thu kahin sei ahi. Chule abana pute ho, janaote hon ahin sei bangin, pute ho jong hi kapate, pennate, pute, Pu Jamkhothang ahin, aman in chomcha in dinpiu le phante. Ama hi kapu Jamkhothang, kapate penna sese, kanite penna sese ahi, itoupiu le phante. Abanin Pu Thokhothang Haokip, Phaichambung Haosapu, aman in dinpiu le phante. Ama hi kapa Ngamtong loinu, kanu Hoilam nu sangte ahi, kipa um e. Chule kahin hei khat um in, kei nu pennate Pu Paojang hi, ama hi vangset umtah in, khatvei chun gari a akitongkha in, tuin jail a um in, khatvei jong chun kaga ve uvin, insung mi hon. Tunin ama hung thei tapon, kei pennate hi Pu Paojang te hin tunin athakhel in Pu Jamson ahungin, aman in dinpiu le phante. Hichu hin abanin kapu Thangpao le Pu Ngamlun in kigomin in dinpi jing le phante. Amani hi Pu Thangpao hi kanu Veikhoning insung ahin, chule Pu Ngamlun hi tu le tua kanu Hatkholam insung mi ahi. Hichu hetthemna diuva kahin bol ahin. Insung hiche kin kabolnauva hin ginchat sangin sum jong alut thouvin, insung hahsa kihi jeh hin, chule a in vang hi jong katong jou jet pouvin, hiche jong hi tukum Sangat lai hin, Sangat jon jong go hi ni vei ajun ahile, kalunggel ngaito nau hi alolhing jet tapon, a in khu themkhat khu lou um in ahile, kalungthim in kakipah a, kanom mo kasa hiuvin. Tunin kijou thengsel le ti hi keima lunggel chu ahin, naote ho lunggel jong chu ahin. Ahinla, akijou theng tapon, hiche khu jinga jo ding hitan tin, mipi ho koma kahin seidoh nom chu ahile, jo theng louva kibol hi nahon jong nopmo sa uvin tin, kei jong kalungthim a anom pon, hijongle hiche khu akijou tabanga ilah diuvin jong kahin temin. Keiho insung hi themtam sei tapong katin, kakigonna chu ahile, phatah a sei ding kati ahin, hijongle phat um tapon, ka insung u hi, keipa hi atahpen ahin, abana kapa Ngamtong ahin, amani hi khojalou, nangong ahin. Kaneo lai jong chun miho hin, kapate ho hi, anangong ho hi, themkhat thu hi, athudu hiuvin, mi thudoh ahat uvin. Kaneo lai chun, kapate ani ho hi, mi thu hi adoh teng le, miho hi atheida jong nam jin na. Hiche ho chu kagel le, na kasa thouvin ahinla, thingpeh theilou, tese hon, songpeh theilou, ati tabang khu ana hita. Hichu nahethem u hitin, kapa tela, kapa Jingkhothang hi, khohedom pen ana hi in. Ahinla, khohedom pen hijongle ama hi lekha simlou ana hi kit in. Hitia chu hinkho kapate hin ana man u ahin. Kapa Ngamtong hin, keipa hin, achate lekha sim jong, a class ijat ham ti jong helou ahi. Kapa jong hi min, nachapan lekha ijat asim tam o atile, kahe he, alekha vang atam thim ta, ana ti. Kapa hin, mihon ngailut tah a, nachapan lekha ijat sim tam o atile, ama chun ahetlou tah beh ahi. Kahepon, ahin vang asakhao kavet le lekha atam thim ta, ati. Kapan ka class aseina chu hiche chu ahi. Hiti tabang hin kapa Ngamtong le kapa hin hinkho ana man u ahi. Hihin kagel a le, kanute jong, kanu Veikhoning le kanu Hatkholam hin lekha amin asut thei lhon. Kanu Hoilam ho, keinu, kanu Hoidei ho hi, keinu ho hin lekha amin jong sut thei lou. Kapan jong amin jong sun thei lou. Kapa Ngamtong jong amin jong sun thei lou. Hitia chu hinkho ana mang ahiuvin. Ahile, hitia hinkho ana man u chu Pathen in eilungset uvin tuhin achate hi min kakisut thei soh kei uvin. Ahile, kakipah in Pathen kathangvah in ahi. Hiche chu ahin, chule kapa Jingkhothang hin lekha simlou ahivangin, future prospect ana nei in, ama hi a vision hi khonung ding ana mu in, kahung kondoh nau chu le Guboh a kana cheng uvin, ajun jong thusim a jong chun kisung tan. Guboh a pat in Saikot ana sat uvin, ahimo phat in Guboh nung jel uvin, chen Guboh a pat a chu kahung kihom thang u ahin. Keiho hi Ukon Thingkangphai a kahung cheng uvin. Kum sot thim tah hi Ukon Thingkangphai a kahung cheng uvin. Ahile Ukon Thingkangphai a hi tui lou, iti ding ham, phailei hi kanei lou jeh uvin. Igal Makhao jang khu phailei gamang kihop ding phat a chu, phailei deichatna chu ilanga khu kahung cheng lou u ahin. Hiche tatoh chun phailei themkhat chu kachan uvin akihopna a chu. Tuni chan hin hiche chu kakilho thei uvin. Hiti hin hinkho hung kimang ahin, kapa Thang in Ukon a pat in, hiche lai kho hi ahin sah. Hiche lai kho ahin sah da hi, Sugnu Meitei ten hiche lai hi Sansenbung ana tiu. Amaho bong chenna ana hi. Kho ahin sah hin, amasapen in Sugnu Meitei ten ana bol genthei u. Jan jongle ana um jiuvin. Ana um khel jiuvin. Ama ahet phat le thim jam mang ji. Hiti tobang a hiche kho semna hi hinkho ana man ahi. Hichun DC a hung kihe tauvin. Hiche laiya chu DC chu Lusei ho ahin. HB Lalringa kiti chu DC ana hi in. Aman, hiche DC pa chun thinglhang mi le phaicham mi chu kah chun, thinglhang mi chu eini panpi uvin. Ka pa Thang chu eini panpi in, ka pa Thang chu eini josah in. Hiche pet chun Meitei te hin ahung dalha uvin, ahin suboi tapon. Hiti chun hiche phei hi aman, DC a ana he a, Meitei te toh ana kihe a, ana jo ahin. Hitia chu hiche laiya hi, aman, ama thahatna jal a hi tua hi, eimi thinglhang mi kho tampi cheng uvin, eimi hon mun hi ilo thei tauvin. Hiche jong hi ama pilna, ama thahatna jal ahi ti jong kasei doh nom in. Chulai chun aman Meitei te ana jo lou le, ol hel cheh hile Meitei te hin khatcha ilut soh lou ding dan uvin ana um in ahi. Hiti a chun, ka pa Thang hi athilbolna ho hi tuhin achate hon khatcha in kapha jou pouvin. Hiti chun lekha themlou pa chu Manipur a Cooperative Society a director in ahung pang thei in, hiche director apanna sunga chun Indira Gandhi Prime Minister ahi laitah chun Manipur thalheng in kikhopna a Cooperative Society thalheng chun Manipur thalheng a Delhi a ana che in, Prime Minister nu chun bag hoitah tah ahin present soh kei in ache jeh chun. Hiti chun ama chu Prime Minister nu toh akikhopsahna ho, lim akilahna ho jouse chu phatah in frame abol in ana tah in kamu in. Hiti chan hi ama hin khosah dohna ho, athilbol theina ho, hi tuni hin kagel lai le kidang kasa in, lekha themlou pa, lekha sim theilou pa, Cooperative Society a director ana toh ho jong chu, ama chun khonunga kadoh le, lekha simpi a kakikoi in, lekha bol in kakikoi in, hitia chu kana kimanchah uve, ati in ahi. Hichun, ama hi athilbolna ho, athilbolna toh ho hi, kisei le tampi sei ding um intin, hichan chu hin chai inge katin, insung thu a pate kimanchahna ho, themkhat kahin seina chu hichan intin. Tuni hin, insung miten kin kabolna uva hin, sopi u le nao, jet le vei a um ho jousen nei ngailut uva phatah in neilhahpi jiuvin jong kakipah lheh jengin, hiche kin imanna uva thilpeh ding themkhat kahin gong uvin, hiche chu hin bol inge katin. Apatna in, tuni kin thempu, Pu Reverend Amthong, Superintendent ECI Chandel District, ama in pon khat eilahpeh uvin tin, hiche chu kanu Hatkholam in eisilpeh le phante. Nu ama bouseh hi kanei u ahitan, ama dinga hi damlai songte a jihpeh ding hin hijongle, ahoisan le gom a chu hung kibol ahitan, hiche chu, la hi. Evangelist Retired ECI ama jong tuni, insung thusim sei dinga katemnauva, kipah tah in eilopi jal uvin, ngailutna jal in pon khat kahin silpeh nom uvin, aman eisanpeh le phante. Nu khat kinei sun ahin, ama hi thilpeh jouse kapehsah nom uvin hijongle, alal ding jeh in, amou ten hin khel intin, tu sunga hiche song eisempeh u, mistri teni, Ratan toh Thangminlal in ponsil khat khat eilahpeh u le chun phante. Haosapi Vaval in silpeh le phante. Ratan hi kiseimo in anu hung lahpeh. Kipa umin, tuna banin, tu sunga kin kibolna hin, Insung mi ho ahilou le jong u le nao in jong kithopi uvin hijongle, insung mi ho vang hi phung jong kan phung ta pouvin, ko present jong kan gong ta pouvin, nopmo neisah lou diuvin tin, tute langa ikithopi ho, Pu Jamkhogin Touthang ama phung le phante, ama hin tuni itounau chel jouse hi eilahpeh u ahi. Ama jong tute ho in, ama hin tu chunga bongnoi le chini eipanpi u ahi. Paokai umlou a le anu, U Ningboi. Chule, abana, ajo amin pula chu ani kikou lou. Pu Jamthang Khongsai Langsing le Nu Lhunvah Lonpi amona lang dingdoh no lungset tah in. Amani hi asum bia kan gon u, ajo ala chu kajaosah lou u ahi. Ajeh chu keiho hi kanute kapate toh kiphasam. Kanute kapaten jong neiseidoh lou, ken jong nahe lou. Ama hi, kei toh min khat pu, chule Khoijamphai haosapu Jamlun toh jong min khat pu. Keiho hi kapu neo pen u min kapu lou ahi. Chule U Lhunvah umlou mo. Lonpi ho khat nom uva le lungset tah in hung lahpeh ta diu na. Tuchung bungkong en, ajo le en ne diu sese kho man kapan ding ahi ti jeh chun ama hung pangin ama jong lungset tah in hin dingdoh piu le phante pon khat. Tuchunga hi card hi kinganse soh kei hin, ahinla amu lou. Complain bol jong um soso kit in le kiphat lam um lheh jengin, boi tah a na kitong hi jeh hin mipi ho hung lou hon jong hung nei hethem diuva kahin ngaidam kahin thum in tin. Tuchunga hi a card a jong reception um lou ding tia kahin tao ahi. Ahijongle kei khat ho hi apang teitei uvin ahile. Kiphat lam um in, siu hin tin tuna banin, lasa ho, Kuki lasa ho tiu te, akouna jeh kahet lou jeh in Kuki lasa ho kahin ti. Kuki lasa ho la lamkai khat hung in lang, hiche nasarot na diu thangpha khat insung mite hon kahin gonpeh uvin, ching lahpeh le ching lou phante. Akibang chat a nachan diuva kahin gon u hin, nana kihop to sel diu ahi. Aban le, tunia, aban le Pengpul Salam eimutpi teniu, Pa Jamkhothang le, Pa Jamkhothang Mate, Pa Haokhulet Haokip, amani jong lungset tah in langa hon u, insung miten nasadon hon na ding, thangpha khat kahin gong uvin, kipah tah in nakisan hon ding ahi. Chule, tuchunga lasa ikou Paolekim hi, insung mite hon, nute pate ngailutna la khat kasem uvin. Hiche hi ala kei ho, a trade ho hi semsah ding kahin ngaito le, amani hi kahin ngaicha uvin. Insung min kana tip u le, amanin jong athucheng chu ala kei in sempeh uvin, a trade jong in sempeh uvin. Amani chunga jong hin atum ben insung mi thakhel in kipa thu kahin seiyin, amanin jong hiche hin lahpeh hon le phante. Chule achaina in, achaina ding hite, pute sese hi, bolthei dang kinei pon, pon khat khat beh kisilpeh hen katiu ahin. Hiche kaseipeh hin, hin masei doh ing katin, pute sese, lungset tah a kahin tepna nom chu, ajole program akichai chai le, hiche Haosate insung, Lelen insung a hin, minute 1, minute 2 tabang kimuto hitin. Hichea chun sakin jong kagong uvin hin seidoh jingin katin. Sating jong kagon, sangong jong kagonpi uvin. Hiche chu, ajole, hiche khu jong neilahpi uva. Chule, angaina i custom uva chu ina kakitha ahin. Hijongle, tunia hi nangma nakipoh thei diuvin kagong uvin. Thini chat jong ahilou jeh in, thini tabang chu hithou hijongle, thini chat jong ahilou jeh in, ina nang thah pouve tia, lungnop mona neigelpi lou diuvin kahung tauvin, hiche jong khu neilahpi uva chule, ajeh jongle chun, phattheibohna taona khat jong neimanpi diu, nabonsauva ti jong kahin gong uvin, pute ho sese jong, ajole, kin kisai chai le ichedoh lou ding sunga khu chomcha ikimuto diu ahi ti toh, kahin hetsah ahin tin, amasapen in, Pu Jamkhothang Khongsai Sahomphai aman in dinpi le phante. Abanin Pu Paojang Khongsai chu ahung tapon, Pu Jamson in hin lahpi le phante. Akhel a pang Pu Jamson jong kapeuvin, khat hi Pu Paojang ama kom kipe diuvin, Pu Jamson koma temna kahin nei. Chule aban le Pu Jangkhothang Mate Tengnoupal, Chief of Loisi Tengnoupal ahin, ama hung thei talou jeh in achapa Pu Thangpao in, Pu Thangpao in lahpi le phante. Ahile abana Pu Hemlun Lhanghal Leimakhong kiti ahin, Pu Hemlun jong hi ahung lou jeh in, achapa tahpen Pu Ngamlun ahung jeh in aman hung sanpeh le phante. Tun achaina kei hin thilpeh khat kanei nom kit in, keiho sating sena pa ka upa khat bang lam. Kapi ta tila. Pu Thongchang kapi nai lou na. Ade kahin sop dan lou. Ama hi athumna hin kahin sop dan hi. One, two, three a pang hin. Pu Thongthang Haokip, Chief of Phaichambung, kahin kou khel e, nei ngaidam in lang, mani lahpi le phante. Ahile, abana achaina in, keiho sating sena pa, Ngamlet Mate mi upa aman in dinpi le phante. Chule Ngamlet mi upa ama koma jong hi, mi upa jong le Pindola hi kei katah jep jeh a, amin a kahin sei jing ahi. Ama jong hi ajole hilanga insunga sating akigong in siang chu in lahpi uva. Taona in hung panpi ding jong kahin ngen in, kahin temin ahi. Tunia hi, agana thei chana kahin bol ahin, kasei nom ho jouse jong kagel bang kasei thei tapon, ipi jongle, bolkhel. Houbung a vana lai na. Ahile, houbung a hi, houbung chairman, houbung lamkai hon, tu chunga kin a houbung ten, nasatah a kithopi jeh uvin, thilpeh neo khat kahin gong uvin insung miten. Hiche chu, houbung lamkai khat nin lahpi diuvin kahin teme. Tun abanin ni lam kho jong hi kahol nom uvin, Nenem in hung la le phante. Kani lam kho jong hi kahol nom uvin. Achaina in avat kit nalai, achaina in vaihompa, tuni vaihompa jong ponsil khat. Kaninu um kahi jongle, monu kan present ahi. Hiche chu hin tin tuni vaihompa achaina. Pu Sogin in pon thota vaihompi jiuvin, kipana jal in ponsil khat insung miten kahin bompi uve. Akichai mong mong na mo. Kahe jing, kakino val in na. Tuni hi phat hung sot tan le kiphat lam um lheh jingin, achaina keiin chang khat chang in seng kate. Tuni hi in neiten jong ankong kasem uvin, lungset tah in ahung jouse, an ineh soh kei diuvin kahin tem uvin, kanute, kapate a dinga kinchaina ahitah jeh in, ngailutna jal a neihung peh toh lhonin, ankong jong neiumpi diuvin kahin temin, chule pute sese, Reverend pu hin, pastor ho hin, haosa ho, officer ho hiuvin, hiche community hall a khun table le chair le kigong in, chea khun ilutpi uvin lang, adang sen, hiche an nehna kong langa khun akigol in, hiche langa khun ineh diu, hilang jong hung on tin jongle hilanga jong ineh diu, chule ikitol ding dan u hi, amasan Moreh, Tengnoupal, Pallel lang ho hung masa uvin lang, Iphai, Lamka lang, chelang sese chu hung masa uvin, apan le ilanga nai sese tin kitol u chu neo te ti toh. Mipi ho koma kahung tao ahin, chule an neh jong hi bongsa aumin, chule vohsa aumin, chule nga aumin. Nga nelou, sa nelou momo hon nga ineh thei diuvin kigongin, hiti ding chun kigong u hite ti toh, achaina kahin sei u. Kakipah e. T. Laloiphai Haosapi, thilpeh phat nei dingin kahin kou e. Umta hijongle, number one in ka pa Thonglun a hin pen in kate. Pa Thonglun hi kalungsetna tah khat ahi. Kaneo lai in kei jong kanungah nai pou, pu na hin kapan lou kan ko hala jin. Amoina hin katan sa men, kolbu kasa lou ma in ahin ka in tamo mang din. Kolbu kasung din, kakhe din. Kalou tah ka din ho kul lou. Kei din kanu le kapa hin eina bol u men, kana kilungset, eina ngailut tah u chu. Ahile, ahiti tun kana kapa hin abol jui jui, kanu le kapa hin, kana pha kan ko te yo ne. Aho ne, amani kat ga hi tun, kanaote ho achang ven, akan ko na ho hi, kanaote ho jousen khat nan kila ati hi, vang kha kati kan pun don, ama ta hi jongle kapa mina ho pun ding don nang, ho pun pun khat, kipa mina, ho hi jongle kasei e. Abana, pa, Pa Linkhothang jong hi, kanungah kitatsah in, ama jong, Hoipi, tin, kamina eikou lou ve, kalungset tah kapa te hoi. Kei dinga phat thei dan dan u, eingailut thei dan dan u. Eikou jongle Hoipi ti kei in, athi chan geiya tui tahin kamin mo. Ahin kapa, tong vang in neo ka, ana mu behseh tapoi. Ami jongle, ama mina, achapa kasei ti e. Ipa teu, ipa jongle, ipa teu me mo dala. Kabol kam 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 bol, kam kam kam. Kanu, nute ho jong hi, kachang vang um tahin, ka um pen pen, kanu la mi, jong pun le khat. Kasim, kave nom pen ama jong hi, pun le khat kali le hi. Apao le Akim a kona, Pu Jinkhothang la ngainom bongthing pha bangin ti chu sa dingin, amani kou hitin, aban teng le amani la sa ahung kichai chai le velkou umlouva, Village Authority te phatna Pa Thongkhojam Mate hung ding dingin kahin hetsah ahi. Ngailut thilpeh kahin tia, late Pu Chilkhothang Mate ahin pe ho, Village Authority member ho, tarik 17, lha 12, kum 2021 kahin ti uve. Not mang jong chu, not mang jong jou tapon, na kikoi peh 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 ta. Tun, lhahna thusei ding Pa Jamgin ama phat pe tau hite. Kipa umin, adih din, tuni kin thempu, panmun eipanpi ka pu chunga jong, insung mite thakhel in kipa thu kahin seiyin, chule, loi le paite ho hin, u le nao, pi le pu te ho nahiuvin. Lhasam tah a program kahin got uva, ngailut tah a, kahin pe chung uva, chusanga chu hoijo in, hiche thotol in hung loppi u dei le. Loupi kasa mama uvin, insung mite hon. Avel vel in seithei lou, seijou talou kipa thu, nachung cheh uva kahin sei uvin ahi. Kasei ding atamjo chu ka u te hon, nao te hon asei tauvin, tampi sei tapong kating. Kasei ma vang chu naseina kei noptah kahin kisei ding nanga lal lou diu ahin. Tuni kin thangkhat nungse tari na jon kanao seitan, song khat ding thu ho chu ka u te hon aseitan. Song kan khat ding tut tut uva hi, kanu hi nikhat ang amai lungkham mama ahitan, kanu lam hi. Athilha chu ta kei min ni tonsah diu ham boi hung ti tan. He nu lungkham hi. Min adam lai jong aku kisem a, lhansong kisem ahitai. Tilang sopun hi he nu. Boisa hin kati lama chu hai khu put lut dan ahitai, lungkham dan ahitai. He nu lungkham hi. Tua kabol lou vai le khonung le. Nakibolpi jou lou ding tai tin nao jong seitan, kei koma hung tan kasei. Hijeh chun kanu lungmong tah nom ding kati. Chan chu kanu toh kihoulimna tomtah kahin sei thu ahi na. Chule, tu chunga thil kigong hin, kaboi soh kei uvin. Thusim nang hi kisun kadei in, ahin asun thei ding kaum pouvin. Imacha kihepha lou. Iti sei dam, ipi masang thupeh khu kasei ding nei le, het khat cham lou hi. Hijeh chun nikhat hi kapu, tuna thusim, insung thusim seina kahin ngai pa, pu koma kache le ama nang kit tapon. Avel in kache jou tapon ahinla, het kham kham a kahin sut jeng u ahin. Iham ta, adih lou chang jong kiseidoh tan, kasut lou chang u jong. Hijeh chun amaho chunga, ahin seidoh ho chunga jong kipa thu kahin sei kit e. Tu chung thil kigotna, amun ajang song kitunna ding ahi. Amun ajang suhto, bolto hung ngai in, thing lentah tah, haiphung lentah ni kiphu in, hichea u le nao, u le dang kathei poi, u le nao te ho. Phat le jung a nei panpi ho chunga jong insung mite hon, kipa thu seijou lou kahin sei kit jong ahi. Tomlam lam sei tante chule, hiche chunga hin, thil tampi nei kithopi uvin, nei panpi uvin. Amin cha chu kahin seijou lou ding tai u le nao te ho. Pastor Prakar in, amon mon a kahin lelha ding, asel sa na thop ding ti banga chu kahin bol ding tai. Hijongle themkhat min kan phah nom nalai jin, jo ka u te hon sei chu ahitan. Adang chun sei tapong kate belin, pa thuseina chun. Tuchung kit na hin, U Jampu, keiho insung mama, mi mama hin, ama hin, adin jong hin dindoh sa tang kate phat kit na chun, anchang theng sat, dal sat kg 100 in kithopi uvin ama chunga insung mite khakhel in kipa thu kan sei nahi. Chule Khoulim Haosapu Thongpao, ama jong dangka 5000 in kithopi uvin, ama chunga jong insung mite khakhel in kipa thu kan sei in. Chule injo ka u nan sei Paokai le Ningboi, te so na sei atheng mo mo khu tui ta do le, de lou tiu na. Tunai dom u khu tui ta de lou ti hi, chanu te hon a cho hi. Ti chu tunai don deu hi, tui ta de lou, tui chu i don deu hi. Chanu te chunga kipa thu kan sei in, insung mite thakhel in. Adang sese touna ho chu ka u te hon asei tan jin, avel sei tapong katin, sopite ho. Tu, mi keu hilouvin, phat kit kit jongle, hiche lai muna kin hung kinei kha a, iham ta kona namu teng jongle, tunia sang ngailu cha nahung pi diuvin, ahung jouse, vailhahna kahin nei nahi, kei phat chan chu tante kakipah e. Taona nei dingin, Pa Thongjang, Mate, Songphai Vangkho, amai. Lungsetna he khatuna dimset a. Tuni chan a mai pui va hing ding ka Pau Van Pathen. Ka kipah ve tuna. Hitabang function. Ka got til lai va, vo le mei in ei suhal va. Ka seina kitong til kibol jouse hi. Aja jouse dinga. Kisim phatna le, nangma lam ma, machalna ahi theina dingin, aja jouse lunggil a thah den thu in phong in sei, in humpi dingin ka tauve. Pakai, tuna phat chaina keima hatlel pen in, na panpi ngai a. Na min theng loupi pen a hatchungnung ka Pakai Jesu mina kahung tauve hi. Amen. Lenlhang pum ko kihei jin, lhakehsa ngai cheng mel a lang ji. Nop lai ni a chom nge ji, i ba ka lo thei lou. Sun le jopi le pu min thei lou ta ding e. Hung gol du mi ngei cheng to lam to la. Mil thei lou tang khon ka la mu ve. Thang han nei hung vil thei leu chun o. Thangvan sanga kon hamjang phatna nei choi u vo. Kholjin a se lei chung hi, sinsung mi kikhenna mun ahi. Phat khat teng sung gam nom a, somai kikim ta ding. Kalson ngai le na van choi jing in. Kahin doh ve het jing na ding, hiche janglum sung hi. Sun le jou pi le pu min thei lou ta ding e. Hung gol u mi ngei cheng to lam to la. Mil thei lou tang khon ka la mu ve. Thao lhan nei hung vil thei leu chun o. Thangvah sanga kon hamjang phatna nei choi u. Thangvah sanga kon hamjang phatna nei